Caan ṭha caan sunglawi a kan pe ṭhantu kan biakmi kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Pumpak nan nunnak ah le innchungkhar khar Khrihfabu ah vancung pennak tlung ko seh. Le tuchun zong ah hin a hmasa in chim ka duhmi cu zeidah a si ti si ahcun tutan i hi Pathian dawtmi Khrihfabu i cawnpiaknak kan neihmi hi voi dang he ai lo tuk lai lo. Zeicahti si ahcun kei hi Bawipa nih hmuhfiannak a ka pekmi cu Laimi miphun dang cu chia ta ko rih law Laimi kan khuahmuh ning kan lungput kan zia vialte sersiam remh dih hau. Culo ahcun Pathian pennak chung kan lut kho lai lo. Kan hmur kan biachim tiang remh dih hau. Pathian dawtmi fale hna kan piantharnak cu sau tuk cang mi cu. Laimi kan lamnak caan a sau tuk, a ṭha maw ṭha, hallelujah ṭha maw ṭha tuk. Mitthli revival a ṭha maw ṭha tuk. Kan hmurka chuakmi ai daw lo, kan lung a lian. Kan i uah, kan i feih. Bible he ai lo lo. Jesuh cawnpiaknak kha bantuk kan hmu lo. Nun sersiam. A hmasa zan ah kan cawn bantukin Pathian pennak chung lu awk ah hin tam tuk nun sersiam hau. Lungput sersiam a hau i khuahmuh ning sersiam a hau, hmurka sersiam hau, thinlung sersiam dih hau. Tuchun ni zong ah hin zeidah kan cawn ṭha lai ti si ahcun mi tampi nih rawl kan ulh, a ṭha. Kei nih ka chapmi cu rawl ulh, nun ulh, hmur ulh. Mi tampi nih rawl kan ul lengmang nain kan hmur kan ul lo. Nun kan ul lo. Pathian mai ka ṭhu ka dir ti rawl kan thei lo. Ka biachimmi ah thluachuah um lo ti kan thei lo. Mi lungfahnak biachim kan i foih tuk. Mi nih le kan lung kan fater kan duh ṭung lo cu. Mi nih le lungfater duh ṭung lo mah vial nih mi lungfater cu mah cu zeidah si hnga? Kha bantuk mi piangthar kan tam tuk. Bawipa nih kan zaangfah zan zan kha mi tampi nan chuak atu zong tampi nan chuak. Ka ruahnak leng tuk nan chuak Pathian nan duh bak. Pathian duh tiang a za lo nun sersiam hau ve. Tutan kan cawnnak ah ṭha tein a dongh tiang na nge ahcun na co bal lomi conak na co lai i na khuahmuh ning ai rem lai thinlung thar hmuhning thar ziaza thar. Thluachuah timi mah nih hechet kawl hau ti lai lo. Pathian duhnak tuah na duhnak ngan bik in na chiat tikah cun Pathian nih na duhmi a herh na herhmi a thei tuk hal hau lo. Pathian hi mi lo a fim tuk. Kan hal lomi hrim i pek dih a kan duhmi si a ṭhami. Asinain mi piangthar tampi pek pek awk kan ṭha lo. Kan zia ṭha lo tuk kan lung a lian tuk. Kan i uah fei tuk. Hi bu an dawt thla ka cam i ka let peng si ti kan duh cu an let bala lo cu. Mi piangthar tampi voi zarha thla an cam i a lehmi hna zat lawng khi nan hi zat lawng si khi nan thei ko lo Kan nih pawl hi mu voi tampi cam hau lo. Voi hnih voi thum kan cam ahcun Bawipa nih ka fa nih a ka a kan leh colh cu kha. A kan leh lo hmanh a kan leh lo nak a ruang kha Bawipa nih a kan hngalhter ṭhan cu. Humlet phun i hal lawng hal lawng lawng mah vial nih amah lungton pakhat an i tim lo. Thinlung sersiam zong tim lo mu. Ngakchia hi can te simi cu nunu ka pe papa ka pe ti lawng a rian peng zumnak le i bawh te simi cu hal lawng lawng hal lawng lawng. Humlet. Puitling a si cangmi vancung pennak pemmi nih cun hal a si ti lo. Amah lungton i zuam. Thlacam lo lio rimrim ah hin ka nunning hi Bawipa lungtling ah maw tling lo ti tuaktan peng pei si cu Bawipa lo duh duh lo ning ka lungput a si sual maw ka biachim hi Bawipa nih a ka hmuh peng. Thlacam lio lawng ah si lo cam lo lio na nun na tlonlen vialte hin Bawipa duh ning te na nun ahcun na van hal tikah Bawipa nih theih duh tuk. Mi tampi nih kan pemh kho lo, kan pemh kho lo ka zoh tikah. Ka thlacammi ka let seh ti duh ahcun Bawipa nawl ngeih hau. Tutan ah thlacamnak kong tun ma ani khatnak kan cawn lai ka ti nain zeidah Pathian duhnak ka thei lo ka chim lo. Thlacam i nan dir tikah mi cung i nan thin a hungmi kha remnak va ser hmasa duh cun nan thlacamnak kan leh hna lai ti si. Nan thlacamnak aunak aw theihnak dingah ka hna chin lo. Biak nan ka tim tikah ka sin pha ka dawntu cu zei si ti? Nan sualnak ruangah si ti. Isaiah 54 relnak pakhat pahnih. Thla kan cam lengmang i a kan leh duh lomi hi kan zia a ṭha lomi le kan sualnak ruangah a si ee ti si. A hnu ah kan cawn te ko lai nain van chim chung ko ning law. Marka ngan pasarih a hme paruk pasarih pariat ahcun hi mi hna nih hin an bia cun Bawipa Bawipa an ka ti ko an lung chungah ka um lo ti. Cucaah an ka biakmi hi an ca santlai lo ti Pathian biak ṭung i santlai lo um hi aw. Ho nih dah chim? Prophet Isaiah nih chimmi kha Jesuh nih a nolh ṭhan. Anmah cawnpiaknak tu kha fehter i Pathian nawlbia hlawt an thiam ngaingai ko ti cu. Eh, kan cawn te lai. Khrihfabu zongah innchungkhar zongah upa meeting tuahnak zongah Bawipa lungtling maw tling lo ti tuak lo kanmah lungtlin bo biapi chia. Khrihfabu i hruainak zong i kan i hruai ning i thlarau le biatak a si maw ti zong tuak lo i mu mah duh paoh i hruai a si lo. Innchungkhar kar zongah nangmah lawmnak in Pathian lawm biapi deuh. Zi he tlai lo na rian tuannak ah na Bawipa lunglawmhter hi kan rian si ko lo maw? Tuzing ah kan cawn dingmi tu cu hmur ulh salai hmur ulh. Na mur hi i ralring. Kan nih pawl hoi na hi mu chiat kan ser na cun chiatsernak tlung taktak lai ti ka zumh bak. Thluachuah kan pek hna ruah thluachuah an hmu i mizaw kan hmu thla kan campiak hna i mizaw an dam. Mi thluachuah kan pek hna an hmu taktak. Pathian mi hna zong thinhan kan nei ve cu. Kan thinhan ahcun chiat kan ser ahcun tlung tak lai ka zumh bak ko cu. Evangelist ka hawipa pakhat nih cun timi cu a thinhang le Jesuh min chiat ka ser hna lai ti ko. Ser hna sala a thi man thi tak mi la cu thelo cu no. Atu mah kong kan cawng lai mu. Na hmurka chuakmi bia hi na fa ca thluachuah um maw? Na va ca thluachuah um maw? Na nupi ca thluachuah um maw? Mipi ca thluachuah um maw? Duh paoh chim ding bia si lo. Mifim cu ti a kaa chung na chuakmi bia nih upatnak a pek. Sihmanhsehlaw mihrut cu amah bia lila nih a hrawh ti cu. Zei he tlai lo ti si ahcun hika hin kan sazapa zong siseh uthawng te chat chairman pawl zong khual nan tlawnnak meeting nan tuak lai cu. Kan Laipa a simi hna mifim cathiam kan timi hna hi minung hawi upat a thiam lomi respect zong a pe lomi keimah ti ai uangthlarmi mi lungfahter lengmang i meeting tuahnak bia chimmi pawl kha kanmah te hna santlai lo man nih zei pa hi kan upa hi mifim cawnnak sang kan ti ṭung a biachim a holh rel le minung hawi a kan chawnhbiak ning hi innchung khorkhar ah nu bik pa bik cio le Khrihfabu hruaitu ṭha cio si mi a kan upat lo a chimmi bia nih tang ah ṭhum thluahmah ko asinain a cawnnak sang ṭung i a fim ṭungmi hna cu minung hawi upat zia an thiam. Khrihfabu cio lutlai cio an si. Cun innchungkhar karah fanu fapa hna sinah a lu bik an si tiah ka hmurka nih mi a hliam sual lai. Ka chimmi bia thluachuah maw ti ralring tein an chim i kan pa le mifim pawl kha eh hi he mifim kan timi si hi. A cawnnak san lawng si lo hi teh. Minung hawi upat a thiam. Minung hawi upat zeidah si? Bawipa upat. Minung hawi dawt zeidah si? Pathian dawt. Pathian cu na tongh khawh ṭung lo, na muai khawh ṭung lo, ka dawt til a zei na va dawt khawh la. Zumtu mi biak thar tampi nih hin kei cu ka ti bak cu. Ka test tuk cang keimah nih practical in. Ka minung hawi ka dawt khawh hna lo, ka nupi hmanh ka dawt khawh lo, Pathian ka daw kho lai lo, tong khawh si lo, muai khawh si lo. A lost tuk. Ka test tuk cang. Mifim mi hna cu an kaa chung in a chuakmi bia nih ee hi kan pa hi a va fim dah. A cawnnak san lawng si lo te. A fim hrimhrim. A chimmi bia nih a cawi thluahmah, cawi thluahmah, cawi thluahmah, mi na neihter thluahmah ko cu. Asinain Khrihfa upa meeting zong i cha chairman nih kha agenda pakhat ah voithum dor dirnak nawl kan pek hna. Voikhat na dir ah minute panga na luan lai lo, pasal na duhnak minute panga na tlinter lai. Voithum agenda pakhat ah dirnak nawl kan pek ti a kan ti hnga. Asinain mah chimrelmi tlin lo phawt mah nih duhmi tlin lo phawt i mu minute pakua ral pahra biachim ai timmi le voi le voi nga dir ai timmi pawl kha hawi pasal tluk lomi fim lomi meeting kan tuah tikah mi nih kan lung keimah zong a thiam lomi rak si hlan ah cun ka thiam lo cu anu vancung pennak ka pen hnu ka thiam cu kha meeting kan tuah tikah pakhat nih na lung an fater na duh hme maw biahrang nawn chim na duh na duh hme maw na duh lo cu na duh ve lomi kha mi cungah tuah ve hlah. Kha bantuk i meeting tuah tik i minung hawi zong upat a thiam lomi Pathian zong zeirel lomi mah duhnak thil ai timi pawl kha an um peng lai caah mah kha sual phawt si loin cawnpiak an hau lai. Khana pawl kha cu nanmah meeting tel an ṭih bak lai. Ah, hi pa mah cun a buai hoi ko la. A biachim sau tuk la. Asilo atu le tu dir hoi la. Homan thiam cian kan chuak lo cawn hau cu. Meeting i aw mi bul ten tuk pawl, mi lung a fater mi pawl cu nan um ah han do lungre thei tuk lai cu. Si ko lo ma tuak hmanh. Nangmah nih mi, mi nih na lung an in fater na duh lo. Mi nih an in dawt an in upat na duh. Si ko lo maw? Kha bantuk khan dok nun kan cawn lai cu kha. Ya kan piantharnak sau tuk cang hi te. Meeting tuah i cel lo mi hodah si mi piangthar me te. Khrihfabu chung zong buaibainak a chuahpi mi mi piangthar. Nan piangthar lo e timi sawhchimi pawl mu ya piangthar cian hlam an chuah ve. Cucaah a thiam lomi kan nehsawh hna lai maw nehsawh hlah. A thiam lomi pawl kha an thiam khawhnak dingah vancung pennak kan cawnpiak hna lai. Zohhmanh a piangtharmi ka hoi hna hi cu mu. Chim ding he chim lo ding he an cik an tan tete kan khang pan timi lung an fahter pah hna cu. A caan upat zong an thiam lo, thiang thlarau ai phuang ti ngol zong an thei ti lo. Kata kan si lo. A piangthar kami cu vancung pennak a pemmi nih zuan hnawh zok i cawnpiak zok lo ahcun an piangthar taktak thlarau le li le pi fawn nun bak an thiam fawn tung lo ca khan pungchim pa zongah mi lung an fahter mu khakha Khrihfabu damnak si loin zawtnak pastor te lungfahnak atu ka zawn khua zongah mu amah nih a ka chim ning ahcun mi chungah rul bantuk ummi khuachia zong ka chuah bak ti tlangrua kan hawipa zong kha a chungah um le cu ka chuah piak ti le a ṭha ko asan an pastor te nih an celh bak lo zei ruangah an pastor te kha fak tuk in hmu cucu kha bantuk khan tuah phung si lo cu annih kha vancung pennak an pem lo thlarau rianṭuannak lawng an pem i an inn chung ka va kal hmanh ah daw ka lungthli zei kan rel lo ka ti cu ka lawi lai te mu vancung pennak na rak kawl lai mu na rak kawl lo ahcun mi nih nin huat dih lai kha zong ah khan zei ka rel lo te zero ahcun amah le mah kha a sang tuk ai chia ka lawi hnu ah zan ah na chimmi vancung pennak na rak kawl lai cu lo cun mi nih nin huat lai timi kha ka ruat ti kai nuam lo tuk ti cu tu zing cu ka van pemh ciammam le eh ka ti le na phungchim pakhat ka ngaih thlu van ram uk phungchim pakhat ka ngaih thlu le hihi laimi vialte nih kan herh ka ti colh ti cu ai lawm tuk le van ka chawnh colh cu thiang thlarau hman tiang lawng cu a hnu kan cawn te lai a puar kho tuk ai u kho tuk vancung pennak ah cun a puar khawh si lo kan pa van ram uk a rak puar khawh ning mu atu ai te a puar lio ah khan dakaw mi nih an theih sual dih le Thantlang Baptist pawl zong nih khin a zei ti ti hmanh ai thleng tuk cang dakaw ai toidor tuk cang e ti zong an duh bak lo a rak cian tuk lawmam caw keimah nih ka ngakchit lio cu atu kana pa sia lian an sawmi zong kha vancung pennak pemh lo kan ti cu bian chimmi an palhmi tam khawh ning mi lung an fater mi tam khawh ning mi cu ni thleng ko e kha ruang a fim mi kan pa le pawl vialte nih khin an kan nih sawh tuk Atu cu Bawipa nih zaangfah le khatluk a puarmi hong ṭum zu. Perfect cu si lai lo tampi a thlarau ram ka chim dum ka nau si ruangah mu ka nau kan i kom ama anu khi le keimah ka nu i anu unau si na chu chukat lawng te kan si kan ni chung Pathian a kan zaangfah chameng zong sia koilian zong mu keimah zong ka khan an kan hman e adang zong jing tlai ka pi jing fa le pawl zong kha ni som ni mi te Bawipa nih kan dawt E palh phung si ko nan palh peng ding si lo. I ralrin hau mu. Vancung pennak kan pem lo cun kan i ral kan i palh thluahmah ko lai. Asinain Pathian nih kan hman lai i mi cun piangthar ko lai. Asinain khan mi cungah ngaihthiam nun kan nei lai lo. Toidor nun kan nei lai lo keimah ti kan khat lai. A cung cem um peng kan duh cu. A lai va um zong kan duh ti lo cu kha. Zara kan chim bantukin vancung pennak ahcun sal sinak i thim si. Kan i thim kho lai maw? Pathian bia hi aw a thuk tuk a fim tuk diamond lungfa diamond nak an ṭha deuh tangka nak an ṭha deuh rumnak vialte nak zong ṭha ruangah hmailei thluachuah vialte um dih thinlung a dam khuamuning a dam taksa a dam David siangpahrang nih zeiti Bawipa na nawlbia hi vawleicung tangka vialte nang ka ca ṭha deuh ti ko Kan nun ah ka rem tuk na nawlbia ka fimnak si David siangpahrang nih zan sam za le hlei kua a hme dah si ka thei lo mu kha a si ahcun aa chok lengmang mi mihmur sau cu biathli phuan hmang an si sihmanhsehlaw zumh awk tlak a simi nih cun thil kha a lung chungah a thuh hna ti tuan deuh i ka chimmi kha phungchimtu a ngan pahra a hme 12 Atu i ka van chimmi kha phungthluk bia ngan 11 a me 33 ah mu. Aa chok lengmang mi mur sau cu ti. Zei dah lo ti si ahcun Khrihfa pa meeting kan tuahmi kha example ah Khrihfa pa 12 nan si or nupa 12 nan si. Na va kha zum tuk hlah, na nupi kha zum tuk hlah. Secretary le church chairman nih pulpit cung i chim hlan i Khrihfabu nih an theih viar lengmang mi zei ruang dah si? An lawi le an nupi le an chim na an nupi le hmursa ve te mi sin chim dih cu aw. Pulpit cung i then hlan ah mi nih an theih dih. Anih khi cu kan pastor khi cu kan church chairman kan si ti ti bet biathli va vaihter. Kha bantuk cu mi van chia na si ko lai. Khrihfabu i kong i ceih tuk nak um ahcun Khrihfabu dam kho bak lo. Mi nih na kong nin ceih na duh hme maw? Duh hlah le duh lo ceih ve hna hlah ca. Mi kong ceih timi a ṭha ummi a chia ummi mu Pathian nih a duh lomi tiang in ri a khiahmi tiang na ceih ahcun mi piangthar na si ahcun Bawipa nih an cawnpiak bak lai. Thiang Thlarau cawlcanghnak lamhruainak thei lomi tu cu na hei ceih luai mai ko lai le mi nih na kong nin ceih tik vial thi na ngam ṭung la cu. Ziang bantuk kan fim lo le mu. Mi piangthar cu fim deuh ding. Khi lungzar hrawng thlualam hrawng kan um tining khan hi kan uak ṭha ti lo. Hi kan cun kan kong ning zong a ṭhanau caw kan lungput kan zia zong ṭhanau cu tuahsernak zong ai dawh deuh hau cang cu. Ai ve kan mah khua bantuk a si ṭung lo kan cun mu. Khrihfabu chung cawlcang ning zong kan thiam hau deuh caw a tam a lam kip in cawn hau cu ka. Sihmanhsehlaw ti a ning lai. Zumh awk tlak pasal ṭha nusal ṭha mi piangthar mi fimi hna cu Khrihfabu buaibainak le thil vialte hna zong kha an mui an langhter colh lo, an kut dang ah an kut dong an langhter colh lo, an hmur an langhter colh lo. Zeiti an thinlung an chiah hna ee. Mi piangthar mi fim pawl hi mu. Thinhan bak i thinhan i muisam i langhter colh, kut dong i langhter colh, ka i langhter colh timi kha ka bantuk kha hell ah nan tla la tinak si lo. Tam tuk nun cawn dih kan hau tinak si. Tuak na piangtharnak sau tuk cang hi zong na ruat bal mei. Bible lawng te pei si kali ka chim ṭung lo. Laimi ka rong lang dong ni tam di cu. Nutling patling a simi cu kha Khrih cu kan fimnak ah ca Pathian nih a ser cang pek kan si cang ca Jesuh Khrih a fim tuk bantukin mu nun kan cawng hna lai. Bulpi cung caan man zong kan cawng lai, minung hawi upat zong kan cawng lai ti kha. Norway ram ka kalnak ah pakhat pa nih bia ka hal le a biahal mi mu mak ngai ve. Zapa bia kan hal lai ti le e ti le Jesuh Khrih a fim tuk thiang thlarau fim tuk na ti lengmang ṭung. Ziah hi ti mi piangthar pawl an molh ne ti ko. Good question ngai si aw. Kei nih ka timi cu ah ka duah biahal tu an tam tuk tawn le mu a caan ah biahal zong ka huam pah tawn lo. A cheu cu dawtnak an kan hal a cheu cu mu foih duh bantuk zong khin a hal mi an vi cu phung si ko vawlei cungah cun mu asinain thiang thlarau nih kan bawmh caah hohmanh nih kan tei lo. Thiang Thlarau nih hin an mualpho lai ti kan phang i a kan bawmh zungzal. Mi thinlung hngalh khawhnak te hna kan pek. Van ruat man ka ti vancung in ruah ti a tlami a thiang bak ka ti hnawmai caw lo ka ti. A tlaknak mun nih pe ni ve cu mah kha cu Pathian nih thlua kan pekmi pe na thei cu. Hnawm lak tlak ahcun thiang te cun um bal lo cu tuak ca. Ti thiang le lungcung le mu kheng thiang a tlak a thiang ve ko lai. Asinain a tlak hmun a tlaknak nih hmun nih neih dakaw ka ti tikah zeiti ah a si tak ti ti cu. Minung kha mu tuaktan lo pi khin kan um cu khua hi tha deuh tuak thau cu mu ka. Thing a um lo cun mei cu a mit a thli tein chim dep mapnak a um lo nak hmun ahcun siknak a dai te. Kan Bible cathiang a fim ning le a ṭhat ning hi cu ka van rel tikah hin kai lawm tuk Bawipa na cathiang hi rak um hlah selaw Pathian zeiti me kan in hngalh khawh hnga. A fim tuk ee, ka nun a ka cawm tuk ee ti ka mitthli tlak caan um cu. Thing a um lo cun mei a mit ko cu aw. Khrihfabu chung le miphun chung innpa chakthlang ah i kong i ceih lengmang nak a um lo cun siknak a dai, thinlung a dam ti cu. Nan Khrihfabu ah mu tahchunhnak ah khuaring tlang hei ti bantuk lai ai ve thlualam hei hei mu lo mu annih thlualam khi cu hei ti mah khuaring tlang vel i chim thiam mu annih sereng khi cu hei ti pawl kha i ceih lengmang kha kan chat chiar pa be chairman pa be chim khi cu kan secretary na ti lengmang ko ahcun hi al thluam lai ti si. Hi minung ha man kan tlin lo ca nun cawn cio kan hau i va le lawng nun cawn nga lo nupi lawng cawn pahnih cawn hau. Mah takan na kal tikah cun siknak um lai lo ee. Bia nan i ruat tikah mi ca ṭhat lonak bia hmang hlah u ti. Efesa a ngan pali hme 29. Bia nan i ruat tikah mu ti. Hawikom dawt nu le va Khrihfabu bia nan ruah tikah meeting ceihkhannak nan neih tikah zeiti mi ca ṭhat lonak ding bia hmang hlah ti. Zohan bia na chimmi hi zohan na chimmi bia ṭha biathlum nih hin dakaw a chimtu hi na thinlung na taksa aan damter aan lawmhter cu. A theitu vialte an i lawm i thluachuah an co. Pathian ai lawm tuk. Na chimmi bia ṭhalo nih nangmah aan lawmhter lo i a theimi vialte an thinhang dih. Pathian rim a thinhang a duh lo. Na chimmi bia ka khan ka la duh lo cohlang kho lo. Amun in an cohlang duh lo khoi tlakal na sinah kir ṭhan. Na luat lai lo. Na luat lai lo. Asiate kan piangthar kan piangthar atu hi a piangthar ciami hmai phung ka chim ting kai ruah hi aw a piangthar i lomi hna hmai phung chim cu ai dang cu Zeruang la tin ka chim ngam ti nan Khrihfabu nan sawmi na don tam tuk cang cu aw Pathian fadawt lawngte Pathian mi man lawngte si le tu tan ah hin nun nan cawl lai i Zohhmanh, khualtlung mileng a chawnh thiammi nupi cu or vale cu nan inn chung luh dawh nuam tuk cu. Khualtlung mileng chawnh thiam lomi mah um ummi pawl mu nan inn chung luh dawh nuam lo tuk cu la cu. Nu le va bia nin ruah tik zongah nangmah zong nih duh lomi na ca ṭha lomi zong kha na nupi sinah hmang ve hlah. Khrihfabu chung zongah nangmah zong nih na duh lomi santlaihnak a nei lomi bia ṭhalo ti hna kha aho ca zong i ṭhathnemnak nei lomi nangmah ca zong ṭhathnem lomi fale ca thluachuahpinak lawngte a simi kha chim ti hlah ti khi si cu. Mi ca i san a tlaimi ti mi ca san a tlaimi a herhmi zawn i ṭhatnak a chuahpitu le ti mi ca san a tlaimi a ngaihchiami pa maw zei ti lai a lawmhtertu biathlum a hmuh ning a bi tukmi a khuamuh ning a fimtertu a ngaihchiami a lawmhtertu a caah thluachuah umnak mi a thluachuah um dingmi bia an hernak zawn te i a hmurka thlummi bia na hman hna la Hei tuak law hika hi mu siapa nih hin an nu hi kan nu ka dawt nangmah hi Pathian nih a ka pekmi na si na nu hawi sin na tlonlennak hin na va le na fale kan hmai hngal ka ca na thlum al tuk nai dawh tuk nangmah hi Pathian nih a ka pekmi na si fanu fapa zong na ka hrin piak kai lawm tuk e tiah biathlum te chim si law an nu ai lawm hnga maw lawm tuk mi te Pathian te ai lawm hnga maw? Lawm tuk hme te. A chimtu kan i lawm i pathum kan i lawm cu. Kei zong hi Pathian rian ṭuan ka si zan ah hin lo ka hmang cu Pathian nih a ka ṭhang tawn thla ka cam tawn cu zan zinglei pahnih pathum zong ah khin. Kan nu hi ka zoh le ai hngilh tuk tawn le a lu te ka tok Bawipa Pathian. Hi nupi a ka petu nangmah na si kai lawm tuk e. Kei misual mi lu vialte khuaitu pa kha. Hi bantuk nupi nei zong ding ah hin kai tan lo. Kai lawm tuk e Jesuh min na min in thluachuahnak ka pek. Taksa thinlung thlarau damnak cung a tlung ko seh. A thaizing ah keimah nih ka timi cu Bawipa asala kan nu kha mu kan nu zanzan ah kan thla kan campiak na lu cung te nai hin lio kan thla kan thluachuah kan pek zeitin na tuah ak tiah hal nangmah kan co khawh mi ruang Bawipa sin lawmnak bia ka chim nangmah ruang fanu fapa ka nei na ka dawt na ka mu kai lawm tuk ka ti Bawipa zong Bawipa nih zeidah ti lai na theih dingmi cu mu kan theih dingmi cu sorry kan theih dingmi cu nupi dawte nupi felte ka pek ruangah pei ka sinah lawmhnak bia chim thiam hi ti cu mi tampi cu ah pasal ṭha pek zong i lawmhnak bia chim bal lomi fanu dawdawh pek zong i lawmhnak bia chim bal lomi nupi dawh pek zongah dollar hmuh ruang zong Bawipa sin lawmhnak bia chim bal lomi a fim lomi kan tam ngai cu tuak hmanh family kong kan cawn te lai hika tu ahcun Mi ca i san a tlaimi, a herhmi zawn i ṭhatnak a chuahpitu le ti a theimi thluachuah vanluhnak a petu ding bia lawng kha hmang hna u ti. Na hmurka chuakmi bia nih khan na nupi cungah thluachuahnak um seh, na va cungah thluachuahnak um seh, na fale cungah thluachuahnak um seh. Nan Khrihfabu ah na hmurka a ṭhami kha mi cungah thluachuahnak si ko seh. Biachim holhrel kan i ralrin lo tuk caah mi piangthar pawl zong kanmah pulpit cung kai an ṭih. A caan upat thiam lo tuk sau tuk na chim hoi lai hi. Mi a kan kheuh eh, mi mu a kan sawmer hoi lai mu. Pulpit cung biachim zong cawn hau do meeting to zong cawn hau do. na pianthar zong na thiam hlei lo cu. Thlarau nih khuaruahhar in mong zong na thiam hlei lo, cawn hrim hau ti si. Cucaah na hmurka chuakmi bia kha mipi ca ngeih a nuammi tete na khaan tikah minung ca men ah si loin Bawipa ca ka khaan ti lungput ngei in a caan upat zia thiam ti na khaan ahcun nangmah pulpit cung i na kai lonak a sau ahhin an in ngai tuk lai. Na aw then duh tuk lai. Meeting i nai meeting i nai tel lo ahhin an in hlam tuk lai. Mi inn na len tuan hna lo len ding an duh tuk lai cu. Ṭha tein nun cawng lomi pawl cu mi inn lennak zong i mu ning lo lo cang lo tuahmi cu nangmah len an duh la lo. Pianthar lawng a za lo te, pianthar lawng za lo te. Hi ka hrawng hrang hin pei mi tampi nih hin a rawh kan theih lomi tete ai thupmi tete thluachuah tam tuk um cu. Nu le va a minung nan tam deuh tikah chim ka duh ca mu. Pa bik nih, nu bik nih, fale nih pathum. Cun fale le zeitindah kan cawnpiak hna lai timi pali. Hakha hoi na cun nazi pali pali nili chung ka chimter ciammam le mu. Eh, hi kan pei thluachuah vialte rak um ko hi. Va le dawt ah pei thluachuah rak um hi. Nupi le dawt ah pei thluachuah rak um hi. Mi ngaihthiam ah pei thluachuah um hi. Fale nih thluachuah mu hna seh ti duh ahcun nu le pa pei fel tein dingfel tein um rak rak um rak hauh hi. An pemh ciammam an pemh ciammam a cheu an mitthli tla cu. Mi tampi cu kan thiam lo tuk caah mu pingpalo le pingpalo kan um dih cu kha. A theimi hna na aw a theimi hna thluachuah vanluhnak a pe ding bia lawng kha hmang hna u tiah kan cawnpiak. Ngai hmanh u thil ṭhalo thil ṭha kha ka chim lai. Ngai hmanh u thil ṭha kha ka chim lai. Ka hmur in a hmaanmi bia an a chuak lai. Ka kaa nih biatak a chim lai. Holh ṭhalo hi ka hmur caah fihnung a si ee. Bia ṭhalo na chimmi santlaihnak um lo. Nangmah ca zong ah san a tlai lo, na nupi le na fale ca zong san tlai lo, mi vialte ca san a tlai lo. Pathian zong nih a fih caah zei ṭhathnemnak hmanh a um lomi biachim hi kan i sum cang lai. Pathian nih hin aw ka fapa na hmurka hi a chia kho tuk ai na hmur hi tiah tihin an tlai te si ka lo cu. Hi cu Bawipa nih a duh lo. Mi lungfahternak ṭha lo na van ti i Thiang Thlarau bawm na van nai sum ve Thiang Thlarau bawm na hal hau caw Bawipa ka hmur an vengtu ka chiah piak a hnu kan chim ti lai. Holh ṭhalo hi ka hmur caah fihnung a si ee. Evangelist tampi na pulpit cungah holh ṭhalo chimmi kan tam tuk. Kan bia hmanmi ṭha lo. Mi hell nan tla lai ti te hna mu asiloah mi lungfahternak a phunphun kan chim cu. Pathian nih hman tiang lawng a za lo, vancung pennak a lu hau, ngaihthiam nun toidor nun. A piangthar rih lomi homan a piangthar ciang kan chuak lo, a piangthar rih lomi hrim hi ti nehsawh ding an si lo. Ziah piangthar ciang kan chuah ṭung lo. A piangthar ciami nun a thiam lomi zong nehsawh ding an si lo. A thiam ciang kan chuak lo. Na rak hruh i na rak i phorhlawt i holh fihnung a rak duhmi na si ahcun na lei kha i sum ti. Phungthluk bia ngan 30 relnak 32 ah na piangthar ko nain holh ṭhalo holh thurhnawm mirhut bantukin na rak hman lengmang mi kha i sum cang chim ti hlah na caah chiatsernak lam tlung. Mirhut man hi dai te um ahcun mifim ah rel a si. Amur amur aa cip ahcun mifim ah ruah a si ti cu. Hawi an tluk theng lo, an cawnnak sang theng lo timi le a fim theng lo timi zong dai tein mi biachim holhrel ṭha te ngaimi cu minung mitmuh ah mifim an co mifim ah rel an si ti. Cucaah nun kan cawm hna lai, nun kan cawm hna lai. Kanmah ca zong i san a tlai lomi, mi ca zong i san a tlai lomi, mi lung a fahtertu bia luklak kha ṭhathnemnak nei lomi kha Khrihfabu chungah innchungkhar khar ah miphun chungah chim lo kan i zuam hna lai. Chim lo kan i zuam hna lai. Cucaah aho na si hmanh ah silhnalh khawhnak zeihmanh na ngei lo, zeicahtiah midang kha sual na phawt hna tikah an tuahmi kha na tuah ve ko ṭung caah nangmah lila sual naa phawt a si ko ti. Zohhmanh, na nupi khi Roma ngan pahnih mi pakhat ah na nupi khi sual hei phaw hmanh. Nangmah kha Na nupi sual na phawtmi kha van chia ta law na sualnak van i check ta hmanh mi sual a phaw ngam ding na si lai lo. Nan pulpit cungah nan pastor pa phung a chim le an dir tam tuk cu aw palh khawh si cu minung hiau po na a pal tikah khan a ṭhami vialte na hlawt i mah kha a palmi ti lawng na ruah khan van chia ta law nangmah le bang kha van i tuak hmanh zeimi ka khat man a soi ngam lo ding na sala cu khi ti khin do nun cawn hau cu aw Mi sual na phawt hna tikah hin an tuah tawnmi kha na rak tuah ve ko maw? Hmailei na tuah ve te ko lai ca minung kan si caah. Mi sual na phawt hna tikah nangmah le nangmah sual nai phawt ti a si ti. Australia kan naupa Ifia pa kan timi cu healing power nei. Pathian nih a dawt bak America le vawlei cungah hin phungchim i tuai ding ahodah na duh bik te hna sal amah cu ka ti la. Ni 40 zong rawl a ul, ni 21 zong rawl a ul, vancung pennak pem lo. Revival i Bawipa nih pek tuk le hawi dang ki tha cavor le hi ti kan tum mi khi Pathian nih khuaruahar thluachuah pek mi cu khit tik khin a leh le mu nizan kha ka min kum vui lo ka la zik chuak pa cu khi hawi hawi dang khi ti ki kan tum mi khit tik khin a leh le khiti le ahcun hrite kha cungah a ummi hripi tangah um chaw khi bak khi to duh chung in tum le revival thla khawh cu Upi tangah um ote cungah um chaw zeitin kan na thiam ka ti le Pathian nih a ka pek ti cu ki ṭhatumnak sai va kal le ke lei mo na sin til on te ke lei ki ṭhan pek le a hri tangah a hri te tangah mi opi cung mi an pek a tum thiam lo Pathian nih ki va pek mi ai dang ve Australia ka kalnak ah hin vancung pennak a pek hmasa bik si Amah nih timi cu siachu va hong ti ka theih tikah anmah nih ka sawm mi si lo a dang nih ka sawm i ka va palmi hna cu. Annih ka revival uar tuk hna kaw, power ka uar tuk hna kaw, atu kan chimmi cu an pem ve lo caah Facebook in kan zoh, ah lai YouTube in kan zoh tikah ah ka uar lo ka ti ti. Mah cun phung a voi khatnak ka chim tikah ka uar lo ti ṭhiṭhiam. Amah nih a ka chim mu. Cu tikah Pathian aw thei si caah a lei hi a ningpi in a ka fahter Bawipa nih. A khup ai bili Bawipa zeidah si ka van ti tikah cun zei ruangah dah ka fapa a nun a thianghlimmi vancung pennak thawngṭha chim ah nan ram ah vancung pennak nan pem lo caah ka van thlahmi na rak soisel a ka ti ti. Va kal law va nawl a ka ti ti cu. A rak ra le a ka nawl cu. Oh Bawipa nih damnak an pe si. A lei fakmi vialte Bawipa nih damter dih. Atu hi ka cawnpiakmi khi a fate zong thlah duh lo. A nun ai daw ning hi ai toidor ning hi atu i hmurul timi ka van cawnpiak hna tikah nannih zong mu atu kan chimmi a tuah colh i ai nunpi mi thluachuah nan hmuh lai. A ṭhat khawh ning ti pakhat hmanh i nunpi ṭung lo. Na thluachuah na hmu bal lai lo cu. Thei ahcun kan za tuk hi cu. A ngeih hmanh me kan thiam tuk cu. Nuna me kan si khawh ti lo hi Laimi vialte hi. Mi ngaihthiam ṭha ti ṭung, mi ngaihthiam ṭung lo zei thluachuah thlan hmuh la. A ngaithiam tu lawng nih pei hmuh la cu. Bible cari ṭha ti ṭung rel ṭung lo zei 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 thlan hmuh la. Kha ruangah khan atu zong nan rel ma rel lo ka thei lo mu ka chim cang kha. Ani kha kum khat chung bak ni khat ni khat ti lo. Kum khat chung zeitik hmanh ah mi ṭhat lonak kong chim lo ding. Mi ngaihchiatnak chim lo ding tiah a kum ning bak in hmur ka ul ti ku cu. Anu na ai do ding Australia hin zeitilai vancung pennak a peh hmasa bik si. Siama nu pakhat um hoi tete ka van khang ta lai. Siama nu pakhat cu kanmah chung i kanmah chung kan ṭawan koi hnawan koi ka naupa i a va si. Kawlram ah sia nih cun a theih ko lai a min ka van tlai kho lo. Kawlram ah kum kum ruk chung a zik lai mission rian a ṭuan cang. Macun pastor bantuk zong kha a ṭuan. Siama ngun doi fam te bantuk pawl khin biachim holh rel khi Pathian nih a rak pek ve. Mu a chim kho ngaimi si. Le Australia zong ah Bible siang a kai peng i a za bak. An inn chung ka va luh tikah khan a ka hmuh ning khi a niam tuk. Bible siang kai lo evangelist si a ka ti ko lai cu. A ka hmuh ning kha ka zoh ah khan ka hmuh colh. Tikah cun a vapa nih le nikul ni kha dawl ul mi si nun cawng mi si tikah a ka tlaihchan tuk ka phung chimmi a van theih tikah kan nu rak ra rak ra uchum phung a chim i a ṭha tuk nangmah le keimah ca ko a ṭha khun kan Khrihfabu zong ah mi hmanh kan ngaithiam na lo hong ko tiah auh lengmang a duh bak lo asanain ka nau len si ca rian ka sawm i ka va kal tikah ih lai te ah ka um pa bu khan bia ka cawnpiak pa hna vancung pennak thawngṭha ka chimh hna ih lai ah an nupa fu an lu cung kut chuan thla ka cam Bawipa nih zan ah mang a pekmi cu nikul nikul ni kha dawl na ul lai ti si Sia chum a ti. Ni 20 le ni khat rawl Bawipa nih a ka fial. Ani thla number van chim tik aw si ko cu rak ul ko ka ti. Mah ka kan kan van i pehtlai ka phung chimmi te voi hnih voi thum van ngaih. A khuaruahhar. Ni 20 le ni khat rawl a ul hnu ah Australia ka va kal ṭhan. Ramlak ah minung 110 zizat dah kan si ka thei ti lo. Rampi ram pumpi rawl cam hin a kan tuahpi ve lai. American ram ah kum khat voi khat i Chin Prayer Ministry pawl nih nan tuahmi kha na kan tuahpi ve lai. Keimah kha hruaitu ka rak si peng cu hlan ah khan. Ti ramlak ah kan kal ke tangka zong tampi dih mah cu cun a rak ra ve. A mitthli a tla tuk. Vancung pennak timi kan pemh ṭung lo. Atu hi amah kha vancung pennak thawngṭha chim ai thok ve cang i mit le ni pastor nu a hawi nu hei chawnh. Zangun chubu na thei maw? Thei. Amah kha rak sawm u. Cawnnak a nei lo ti nan ruah sual lai. A cawnpiaknak hi a ṭha tuk. Kan pemh hau, kan pem dih hau ti. A rak chim. Denver ka phak asilo. Midland ka phak a rak ka chim. Ka chim duhmi cu si ti cun atu i kan chimmi tete hi hmur ulh, nun ulh, mu nun can ziaza te hna sersiam vialte hi mi piangthar tampi nih kan thei ti lo. Phorhlawtnak tu hi puan bantuk kan i ei. Cucaah atu Dallas i ka van honnak hi Bible siangkai degree dih cangmi pastor ṭuan zong ṭuan kho cangmi cung kan ti le mu an cha mi pa fapa. Siapa na kan cawnpiakmi a ṭha tuk. Kan fa kei hi Mirang holh phung ka chim khawh lo caah kan fale pawl tiang hin lehpiak dih i theihter ka duh hna ee. Zeicahtiah na kan cawnpiakmi Bible siang kan cawng lo hrim a si kho lo ti. A ṭha kho tuk ti. Ka kha keimah le keimah kai cawisan se lo tuak law mu atu ka chimmi pawl hi va fim tuk hau lo. Va fi va hruh ti si lo. Ho nih cawn khawh dihmi su. Tu zing thaizan in na va cawn colh cuahmah ahcun na khuamuh ai sersiam lai, na lungput ai sersiam lai, thluachuah na co lai cu. Na nun ai daw cuahmah lai. Na nun tampi mi nih cawn awk um lai. Ani cu mi lungfahter a duh lo. Ani cu a hmurka a thlum tuk. A chimmi bia nih hin ka hmuh ning a ka kauhter. Ka lungput a ka kauhter. Nangmah i ton lengmang mi nih an duh lai cu. Cucaah pakhat le pakhat le pakhat i soi lengmang kha ngol usih. Nan unau hna tlukrilternak le sualnak chung i tlakternak ding caah zeihmanh tuah lo ding kha i zuam u ti. Minung pakhat le pakhat kha i soisel kha i ngol cang hna usih. Nan unau hna tlukrilternak dingah zeihmanh tuah lo ding kha nan i zuam lai tiah Roma ngan 14 me 33 ah a kan cawnpiak. Mi ngaihchiatter, mi lawmhter lo mu, tlukrilter nak ding ca tuah lo ding kha a zuam zong in nai zuam lai e tiah kan cawnpiak mi si. Vei nih cun Salm ṭialtu pa nih cun ai fiang tuk hringhran i mi cawi a hmangmi kha daihter kaa zuam hna lai i mi phorhlaw hna le mi ruamkai he hna he cabuai cung i ṭhut ka hrial lai. Mi lungfahter lengmang mi, mi thintawi pawl, dupo biachimmi pawl, mi kong ceih i a diriam kho lomi mi piangthar pawl kha daihter dingah kai zuam lai ee. Hi kan a chim ṭhanmi cu atu nai ka chimmi kha Salm 101 relnak panga mu. Cun hi zong hi kaan chimh hna, nan theihmi kha ṭha tein ruat u. Atu tan i kan theihmi vialte ṭha tein ruat u. Philh ding ah maw kan chim maw, ngeih ding sawh maw kan chim? Si lo. Ngeih i tuzan ah practical i tuah colh thaizing i nunpi ding kan chimmi si. Nan tah hna ning te khan tah nan si ve lai i tam deuh hmanh chap nan si lai. Mi lung na fahter hna, Pathian nih na lung an fahter ve te lai. Mi na lawmter hna, Bawipa nih lawmhnak an pek ve lai. Mi ngei na chiatter a phunphun na tuah hna tikah khin mu ka tei riureu hna ti ruat hlah. Fale chim ngei lonak an leh te lai. Lungzawtnak an leh te lai, thilfah zawtnak an leh te lai, thitumnak thikamnak an lehrulh te na cei te lai cu. Nan thei lo le dawh si aw. Thlarau rianṭuannak thupi pemi kan theih tuk. Fale hna a khualol taktak mi sinak an leh te hna lai cu. Ka tuahpiak hna seh ti na duhmi kha mi va tuahpiak hna ti. Mah Luke a ngan paruk a me 31 ah mi nih ka tuahpiak hna seh ti na duhmi kha tuahpiak hmasa hna ti. Na nupi nih biathlum te nan chawnh nai lawm tuk. Na nupi nih tuah hmasa lo nangmah kha i zuam hmasat. Khrihfabu chungah na hon tikah hin mi vialte nih thleidannak nei lo tein Ka upat hna seh, mithmai ṭha ka pe hna seh ti na duh ahcun nan nih chung nan dam maw Bawipa nih thluachuahnak kan pe hna seh tiah eye contact nei tein upatnak nei tein an zaten chawnkhen ai zuammi na si ahcun nan Khrihfabu nan zate nih hin nangmah cungah an thinlung um lai. Bible bia cu a ṭha tuk i a fim tuk i a thlum tuk i mi nih ka upat hna seh ti na duh mi va upat hmasa hna. Mi nih ka palnak ka ngaithiam lengmang seh ti na duh mi ngaithiam hmasa hna. Cucu Jesuh cawnpiaknak si keimah cawnpiaknak si lo. Vancung pennak cawnpiaknak si. Vancung pennak ahcun zei kan ti kha miṭha kawl si lo kanmah ṭhat hmasat si. Kan fale ṭhatter hmasat si lo kanmah ṭhat hmasat si. Kan nupi le ṭhat hmasat si lo kanmah ṭhat hmasat. Nangmah na ṭhat ahcun khoika poah an um kho dih lai. Na ṭhat lo ahcun bu zong i ṭhial luai mai law nai nai ṭhial ka ahcun ṭha ko lai nan kum hnih kum thum ahcun zian nei cio chuak lai ning kho ni lai lo. Ram pakhat ah a min chim cu ṭha lo i phungchim an ralring lo i chim hi live an thla tikah khin thin ṭha lo le mu. Ram pakhat ka kalnak ah Khrihfabu pakhat cu an pastor pa hi an member zong zaruk zasari an si. Asinain an pastor pa hi thlarau rianṭuannak a pemh lo pinah cawnnak a za tuk nan evangelist phunphai paoh a rem lo. Sawm a duh lo. Tikah cun a mipi ah le a piang tharmi an tam tuk. Pathian bia rawlṭam te han hal cang. An celh ti lo. Camping crusade tuah ding an va chim ah le a duh fawn lo. An lung a rawk tuk i mi piangthar pawl vialte kha Pathian an duh tuk i pianthar tiang lawng a si caah ngaihthiam nun an nei rih lo toidor nun nei lo caah kan chuak lai ti si. Aning hi an i susawng lamang i an i hngih kho ti lo. A donghnak kum tampi reuh hnu ah an chuak dih piangthar vialte. A umtuning ahcun vancung pennak rak pemh hna selaw hi Khrihfabu a dam lo tukmi hi a piangtharmi kanmah hmangin Pathian sunparnak lang bak seh timi kha i zuam i Khrihfabu sersiam ding a simi kha vancung pennak pem lo ahcun ngaihthiam toidor thluachuah tu i ham si lo khan mu zikrai a thimi rak thi hna seh a nungmi kan nung lai ti bantukin zamtak si cang. Cu tluk cun minung kan i palh kho cu. An chuah tikah a va chuakmi kha kum thum tiang hrawng cu an i lawm taktak. Life hi an thlah evangelist min than sawm an i lawm tuk. Keimah zong ka va kal ve a hnu ahcun. Vancung pennak pem lo cang ahcun a cu tluk i a tlawmmi a chuakmi cu an i si le an i sik nga fak tuk. I ṭhen ṭhan i tim tluk tlawmmi cu tuak hmanh. A cheu luang cu an rak chuahnak ṭhing ah an kir ṭhan. Cu tluk cun ngaihthiam nun nei lo kho. Ngaihthiam nun toidor nun nei lo cun vancung pennak luh khawh si lo. Annih nih ruah ning cun kan i daw tuk lai ti an i daw ko eh asinain minung zia hong chuah tikah mi ngaihthiam a hau an ngaithiam kho ti na lo toidor a hau an toidor kho ti lo. Pathian sunparnak ca ding ah ti ding simi kha anmah nih khan mu credit co an duh caah an buai tuk. An rak chuahtakmi tu kha mah pastor pa kha amah a dawtu le a khuami he an chuak. A karlak ah a tangmi kha an tampi rih. Cu ahcun Baptist pastor kanmah a min zong ka chim fawn lai lo. Baptist kan pale vialte nih a piang thar deuh cem ti ruahmi pa, hruai zia zong a thiammi pa an sawm ciammam. Kei zong an Khrihfabu voi li phung ka va chim ve. Mah cu nih a van hruai hna tikah cun camping crusade zong an tuah. Anih kha Baptist sin an ti a piak tharmi si. Atu an biakinn ka va kal a ṭhat khawh ning. Ramdang ah khiti le khingo biakinn mu member zakua hrawng si cang cu. Hruaitu timi kan biapi tuk fawn cu. Ka kha kei langhter duhmi cu nangmah ngaihthiam nun toidor nun mu Bawipa nawl na ngeih ahcun a lam khawh chung lami sin nai pum kho la num kho la. Tari le tattan Pathian bia mi sung nai pum kho la. Khoika paoh na um kho la cu nangmah na dam ahcun nangmah na dam lo ahcun khoika zong kan um lo nai tlum hlei lo minung zian nei cio cu oh ngaihthiam na hau ti la le na ngaithiam ko na la chodon chonal na duh ko la cu. Cu vancung pennak timi cu mi ṭha kawl si lo kanmah ṭhat hmasat si. Khrihfabu ṭha kawl si lo kanmah ṭhat hmasat si. Nungak tlangval hna nan tam deuh tikah tam deuh bia kan chim dih hna lai mu. Nu pawl cheu kan hna pasal ṭha lawng kawl anmah vial ṭha ṭung lo cu. Pa cheukhat zong mu zu na din pa nupi fel te kawl. Zu ding mi pa cu zu ding mi zu ri mi nu ṭhit piak hna selaw ṭha ti. Mi fanu zaangfak in rim le ruam hmanh mu. Zu ding mi an um lem lo cu nan nih cun um lai lo dah. Zu ding mi pa kha kan nupi le van chiat bak si ko. Vok vokpi he i he lo la ka ti cu. Kha ka tuahpiak hna seh ti na duhmi kha mi va tuahpiak hna ti si. Kan Khrihfabu in kan pastor nih mithmai ṭha ka pe seh ka daw seh ti na duh ahcun pastor te kha a daw bakmi na si lai ti si. Pastor te zong nih khan member vialte dam hna seh ti nan duh kan duh hna si ahcun thleidannak nei lo tein va len deuh luh hlei va upat deuh duh hlei si loin ai ruang te hmuh khawh chawnh khawh kan i zuam lai ti si. A cheu cu len duhmi an nei, len duh lo deuhmi an nei, upat deuhmi an nei, upat lomi an nei. Kha bantuk in dah si khawh lai? A dam lai lo. Ram pakhat ah kan chimh ṭhan hna lai. An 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 Khrihfa pa pa nih a ka chimh. Atu hi bu kan bu kan kuai lai ti si. Nan a kuaimi sinah ka chuak lai lo ti. Ziah ka ti le kan pastor pa nih a chimmi ka theih ti. Tu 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 kum thimnak cu ani ani khi tla hna selaw ani ni khi chuak hna seh ti bak na chim ti. Atu ka chim lai bin thla thei bak na seh. Haboni ralring hna seh. Nan rau la lo ka ti. An rau khi lo an chuak colh. Eh an i chen colh. Minung 120 hrawng lawng si. Ṭhen awk tlak lomi mu. Kha ṭhennak ding khua khang mi kha zoh hna manu thluachuah an hmu an hmu mak la. Kha bantuk cu chim ding a tam tuk hruaitu nun timi kong ka chim ah hin mu ka ka chim tawn mi cu hruaitu timi cu hruaimi nih an kan zoh peng caah biachim holhrel nuncat i ralring hruaimi nih zohchun awk tlak ti nun hau ti si aw cun lai va pa le hna zong kha mu fale le nupi le nih nuncan ziaza zohchun awk tlak ti nun piak ti si cu mah kha dawt ti si cu kha kha hnu kan cawn ṭhan te le kha na biachimmi kha i ralring law na nunnak naa veng kho lai ti ralring tein bia chimmi hna phungthluk bia ngan 13 he pathum ah na biachimmi ralring tein bia chim peng law Bawipa zong nih thluachuah an pek lai thluachuah zong um na fale tla thluachuah si lai nangmah ca zong thluachuah si lai na chimmi bia lila nih an cawisan lai na thinlung aan damter lai. Ah, lai. Na nunnak naa veng kho lai. Ralring loin bia a chimmi nih cun amah lila a hrawk ko ti. Bia na chimmi nih khan nangmah lila an hrawh. Cutin amah nih khan a ti na kong nin ceih cang lai. Ka khan cutin rak chim. Kan pastor chiatnak chim. Cha chairman chiatnak chiatnak chim. Na chimmi bia nih khan an kul cang lai. Na thluachuah pit dih la ti si cu. Bia na leh hlanah ngai hmasa. Cuti na tuah lo ahcun na hruh a si lei ah bia na lehmi pa zei na rel lo si. Kan Bible fim reru le ṭhat reru hi. Phungthluk bia ngan le riat am hi lei thum ah. Bia na leh hna hlan ah hin ruat hmasa. Ngai hmasa, ngai hmasa ṭha tein. Cuti na tuah lo ahcun na hruh a si lei ah na lehmi pa kha upat na pek lo. Mah hi kong ah nun ka cawnnak kong te pakhat chim ka duhmi cu Australia phung ka chim i atu chan i Bible cawngmi kan pale hna nih hin an cawnmi ruang ah khan si. Nu pastor si an duh lo. Pulpit cung caan hman zong an duh lo, cawnpiaktu si zong an duh lo. Paul nih a kan chimmi khi pakhat te lawm an lak zong thei hlah, a cawmi nih an thei deuh lai mu. Kei nih ka timi cu ah Lainu pawl hi an cawnnak a sang tuk cang. Thiang Thlarau nih le khuaruahhar man fawn hna. An cawnpiak ning le a ṭha tuk fawn. Hi hna pawl hin nan ni tang ah ṭhu ko law nan zeitluk nan thiam zongah pa nih kan in cawnpiak hna lai ti cu a si kho deuh lai lo. Vawlei a si caah Bawipa Jesuh Pathian Bible bia hi tlamtling tein Bible ai ṭial dih lo. Zeiruangah? Johan nih pei chim kha Jesuh nih vawlei ah a rak tuahmi hi vawlei catlap selaw ṭial lengmang ah a tlum lai lo ti cu. Mi tampi nih back to the Bible an ti lengmang an ti lengmang i hmaan ko eh. Asinain Bible nih a tlum lomi hi takaw thlarau mi hna rawl ṭam ti hal in Bawipa hal peng hi a kan chim peng ve cu. Khi an thei kho bak lo. Cu Australia phung ka chimnak ahcun hi bantukin phung an phung an chim an chim i a kan cawnpiak. An cawnnak ruang ah si ko nain nu lo in an um khawh ṭung lo ka ti sual. Makha live an rak thlai ka phung chimmi cu kan nu nih inn rak ngeih ve cu American ngeih ve cu ka hong lawi cu a rak ka bawh ve cang. Ka dawt zei ruang dah tuzan bantuk phung na chim ti. A zei zawn te kha ka palmi si ka ti tikah ziah nu lo nu lo in um kho lo timi khi na chim ah ka ti ah sorry si ka chim ti lai lo ka ti. Maka kan nupi le cu a kan thuamtu bawi chin bantuk nan si caah biachim kan i palh zong ah a kan cawnpiaktu thil thuam hruk ei zong a kan cawnpiaktu nan si caah kai lawm tuk ka dawt ka ti ve mu ka chim ti lai lo ti ka chim ti lo cun pakhat ka cawn ṭhanmi cu kan nu kan nu a hringtu ka pu hi nik 2020 kum thok ah khan a kan thi ta i kei kha Hakha ah Evangelist vialte phone in an tuahmi Chin Evangelical Fellowship nih an tuahmi ah khin zarkhat chung cawnpiaktu thawngṭha chim ding an ka sawm tikah ka va tlung. Ka va tlung i kei kha ka tlun thaizing ah khan kan nu duh ning ah cun ka pu thlan ah khan va kal selaw va zoh seh tiah ka duh. Kei nih le khat khan kai tim lo. Motor pahnih ka hlan lai i kan chungkhar vialte tampi kan kal lai i ka pu thlan chungah thawngṭha ka chim lai. Nannih kannih zong hi bantuk hin vawlei a phum dih kan si lai i kan nun chung caan tawite dawt caan kan nei ngaihthiam caan kan nei. Nun chung caan tawite diriam te dawt caan si. Cun vancung kan kai lai timi cawnpiak ka duh hna. Mah cucu zan ah khan Kawlram lei ah cun zeikin ti lai Wi-Fi te ka thlan tlang cu a rak har tuk caah khan atu cu a ol deuh cang rua. Phone card kha rawn a si le ka rawn mi kha kei ka thei ti lo le a rak dih. A rak dih tikah kan nu nih le a ka chawnh lengmang tikah pakhat ai chawn kho ti lo. Khuang dei le phone card rawn ding zong ka thei hoi lo le mithi ka pu van van kham kha a dam lo ti thawng ka thei ka va kal. Cucu a lu cungah kut ka chuang lai thla ka cam lai ka van ti khan ka nu ka keimah ka naupa Van Thang i a nupi kha telephone put cia bak in hong ra i u chum u hlawn nih chawnh an duh tiah van ka pe. Kan nu nih a van ka chawnh bakmi cu kan nu hmangin Bawipa nih thluachuah pek a van ka duhmi cu cawnpiak a van ka duhmi zeidah si ti si ahcun kan nu nih kha tluk in a ka dawt a ka duh ko mi nih khan Zei ti ah dah thlantlang na tlun? Na pu thlan zoh na tlung ne lo maw? Ziah atu tiang na pu thlan na zoh lo ti ba? Direct bak in biachim lo bak rak ṭhut ko. Kha vancung pennak a pemmi si lo ah le nun a cawngmi si lo ahcun zia me zan cu me ka phak cu American cu zei an nai thlak le ka rak kal te ko la me cu ti foi te cu Asinain vancung pennak a pemmi le nun cawng pengmi ka si caah Mi inn ka kal khua kal zong a donghnak ah phi chuan duh timi a tuaktan pengmi ka si so. Thlacam group sin kal zong an ka tuah to zong mah tikah cun kei nih ka timi cu ka daw si tak sorry si ka ngaithiam vei mu na duhnak tlinter kai zuam lai motor pahnih ka hlan lai i kan chungkhar tampi in kan kal lai ka pu ruak cung thla ka cam lai ka cawnpiak hna lai i zik lai record zong ka chiah lai i na lungtling tein tuah ding kai zuam nangmah nak i nangmah nih va kal i zoh lawng kha na timi si na timi nak sunglawi deuh in ka tuah lai i na duhnak tlinter kai zuam lai e ka dawt ka ngaithiam tiah ka nawl tuak hmanh ka chim duhmi cu amah bantuk khan biahrang an let ve ning lo kan lawh la mu minung tampi nih nun cawn haumi cu ka nupi ai nuam lo a thinhang ti na theh cun vale nih khan na thinhan zong thin ṭhum hau cu aw ka va thinhang rua ti na theh cun na thinhan ngai ve zong ṭhum hau cu cu nun cawn ti si cu kei zong ka aw van theih tikah cun kan nu ai lawm maw lawm tuk ka dawt sorry si e ka theihthiam lo caah si ti A thaizing ah motor pahnih ka hlan i kan kal tikah cun ka pu ruah thlan cungah thawngṭha ka chim. Kan chungkhar kha kan rualchan ka nu le ka pa vialte ka pi le nih an kan kulh dih. Mitthli he thawngṭha ka chim record ten tuah. Hman ka thlak ka kuat tikah cun ka nupi mitthli luang cang. Dawtnak nih cun mu ngaihthiamnak nih cun tuah khawh lomi nei lo. Ai rawk ralmi ti a remh dih. Atu tan ah hin dawtnak hriamnam, ngaihthiamnak hriamnam hman ning pawl tampi kan cawng ṭhan lai. Kha kan biachimmi nih hin mi lawmhter, mi ngaihchiatter hna. Pathian zong a lawmhter i Pathian zong ngaihchiatter ve. Kha siah cun atu nai ka chimmi kha mu bia na leh hlan ngai misat ka nupi nih a ka chawnhmi ka ngaih ṭha tein. Cu tikah a thin a hang ti ka theih ca khan dawtnak in ka lehrul tikah a thin vialte kha a dam dih. Dam dih. Huatnak a pawchung ah a thukmi nih cun a hmur in li a chim ti. Li chimmi cu kan um lai lo eh. Hawi thangchiat a mangmi cu mihrut an si ti. Zeitluk in ka za ngai, ka fim ngai nai ti ko zongah, Mirang holh a tuk in kai tu na ti ko zongah, Mi thangchiat a mang lengmang mi cu Pathian mithmuh ah mihrut a fim lomi phungthluk bia ngan pahra hme le riat ah na thinlung chungah mi huatnak mi ṭhatlonak nai pawi peng ko si ahcun na mui a lang te lai na aw a lang lai meeting tuahnak lang te lai hodah cei lai nangmah na cei lai mi ngei na chiatter hna na sinah kir ṭhan mi na lawmter hna nangmah sinah kir ṭhan thluachuah lawng te ziah pianthar tiang lawng zat ṭung lo Biathlum cu quality bantuk a si. Nunnak ca a thlum i pum ca damnak a si ee. Ah, a ṭha tuk. Biathlum cu ti quality bantuk in a thlum i nunnak caah a thlum pum ca damnak a si ee. Kan nupi le santlai lo tete nan va le santlai lo tete hmanh hi mu kan nupi le kan kan pa kan dawt tuk e kan duh tuk e ka caan a thlum al tuk e ka mithmai na ka hngal ter e na kan ti tikah khin kan i lawm tuk cu ta. Asinain nu a cheukhat hna le mu pa cheukhat hna cu na nupi nih lung an tong lo maw pakhat ka si tikah kan nu hong lawi seh ka ṭhuat lai ce lakin ti bantuk mu kan pa hong lawi seh ce in ka ṭhuat la a sil lo Satan dehnak kan nu hong lawi seh ka ngaihthiam lai kan pa hong lawi seh ka ngaihthiam lai kha kha khan thlachuah mi si kan pastor nih palai kon ka ngaihthiam lai secretary chairman nih palai kon ka ngaihthiam lai ziah na palh ve na palh ve lengmang ko ṭung kha khan thluachuahnak um ti cu dawtnak hriamnam kan hman thiam ahcun mu ngaihthiamnak hriamnam kan hman thiam ahcun mu thluachuah mah tein ra ko lai thluachuah a dawi pengmi si loin thluachuah nih kan dawi cang lai cu an dawi an zultu hna muihnak kha chun ceu ah ka thlen lai zingka ni ceu nih an ceu hna bantukin kan dawtnak hna nih ka thluachuah nih an ceu hna lai ti si Isaiah 58 ah oh si ko Biathlum cu ee khuailiti bantuk si ee. Na hmurka chuakmi bia thlum ahcun na va nih theih duh peng lai. A ca damnak ṭhawnnak si lai. Na hmurka chuakmi bia thlum ahcun pulpit cung na kai tikah mi ca thlum tuk lai ti si. Bawipa fale hna kha ruatset loin chimmi bia nih cun nam chunh in mi a chunh. Nam chunh bang in mi a chunh. Sihmanhsehlaw mifim pa bia nih cun hma a damter ee ti. Um, phungthluk bia ngan 12 mi le riat mu. Ruat setsai lo i meeting tuahnak biachim hmangmi pawl kei zong ka rak um ve ko lai ka rak si ve lai. Asinain atu cu nun ka cawng cang kha bantuk chim ka duh ti lo. Ruat setsai lo mi sin biachim. Theihfian lomi zong a cuai khai ti lengmang. Mi thinlung ah nam chun a chunh. Sihmanhsehlaw mifim mi piangthar pawl Bawipa ṭihmi a hmurul pengmi hna nih cun mifim bia nih cun mi hma vial mi ngaihchiatnak damter, nupi le lungfahnak damter, Khrihfabu lungfahnak damter ee ti. Ahohmanh a thiam cia kan chuah lo caah kan cawng hna lai. Mi pakhat khat nih kei cu biaknak le aa zuammi ka si tiah aa ruat ko lai. Sihmanhsehlaw a lei kha uk khawh lo ahcun a biaknak cu pakpalawng a si, amah le amah aa hleng aa hlengmi a si a ti. Jeim ngan pakhat hme 26 ah biaknak le hallelujah amen tiah kai zuam ngaimi na si na ti ko lai nain na hmur in na duh ning paoh na, na zam. Mi kong ceih ah diriam kho lomi ning lo cang lo biachim bangmi na si ahcun ka piang tharai ti le hi a mi kong ceih ṭhawn hi zo manu amah he ton paoh mi kong ceih si ko nin ti lai i mi nih zei nin rel ti lai lo khakha Laimi lakah kan tampi tawn tampi tawn curuangah biaknak le ai zuammi nih cun hmur ul zong kan cawng cang lai Ka hmurka chuakmi bia hi mi ca thluachuah um maw? Ka fale ca thluachuah um maw? Ka va ka nupi ca thluachuah um maw? Kan tuaktan lai. Bawipa nih hin kan body chung i kan pum chung i kan hmur kan mit kan body vialte kan kut kan ke hi amah sunparnak ca sermi si. Asinain nan pum cu Thiang Thlarau bia kan si la. Aman in cawkmi nan si cucaah nan pum cu Pathian sunparnak ca hmang u ti. Korin koi khat a ngan pruk mi pakula mu. Nan body vialte Pathian ta si ca Pathian sunparnak ca hmang u ti Bawipa sunparnak ca kan hman lo i Satan pa lungawinak ding kan hman ah Bawipa ca fihnung an si. Ka huat ti. Curuangah phungthluk bia ngan paruk a hme ruk ahcun Bawipa nih a huatmi thil paruk a um, a fimi thil pasarih um ti. Phungthluk bia ngan paruk a hme sarih ah. Tuak u law kan theih nan theih lengmang bantukin mu mifim nih caan ṭialmi cu na mit hi ṭamh na duh ahcun Mi an i dawhnak hi hmu law an i dawh la an i dawh lonak kha hmu lo i zuam ti si. Na hmur i ṭam na duh ahcun hmur ka thlum biadawh chim nai zuam lai ti si. Kha bantuk khan mifim vawlei cung fimmi hmanh nih caan ṭial. Cucaah kan hmur hi siamremh kan mit zong siamremh kan thinlung zong siamremh hau caah phorhlawtnak mit a ti cang cu kha. Na mit hi Pathian sunparnak ca dingah mi ṭhatnak hmuhnak dingah na mui nin zoh tikah mi thinlung damnak ca ding simi kha hing ten tunpi hna um mu ka bantuk kholo cu ka bantuk zong kan cawn ṭhan te lai. A chim ṭhanmi cu lih chim lengmang mi lei ti cu a sual lomi thisen chuahtu kut ṭhatlonak khua a khangtu lungthin ṭhatlonak lei khulrang in a tlimi ke lih a chim lengmang mi tette le u le nau karlak i remlonak thlaici a tuhtu ti hihi vansar man selo nazi pakhat doh lai caah um ko seh. U le nau kar mi karlak Khrihfabu kip ah remlonak thlaici a tuh lengmang mi a cuek khai ti lengmang mi pawl kha thluachuah hmu lo ding. Mi ngaithiam lengmang mi kha mi kong ka ceih ah mi nih ka kong ka ceih ka duh lo si kaw kei zong mi kong ka ceih ti lai lo ti nun na cawng mi kha thluachuah hmu tu ding. Nangmah aan vualpamtu biachia cu keimah cungah a tla a ti bantuk khan a si lehlam ti. Roma ngan hlei nga mi pathum ah zeicahtiah Khrih zong nih khan amah zawn lawng a rak i ruat lo. Cathiang nih nangmah aan vualpamtu biachia cu keimah cungah a tla a ti bantuk khan a si lehlam ti kha. Mi na volpamh hna Pathian cungah tla. Mi thluachuah na pek hna Pathian cungah tla. Hei, nangmah aan vualpamtu biachia cu keimah cungah a tla. Ahodah sualnak tuah ngam lai? Pathian hi na chunglei nun taktak in ṭih law sualnak na tuah ngam lai lo, na thinhan man hang ngam lai lo. Zirungah Bawipa nih duh lo ti thei la cu. Atu thinhan zong zei kan rel ṭung lo. Lihchim zong zei kan rel ṭung lo, biaporh zong zei kan rel ṭung lo. Kaka Pathian ṭih lomi helan tla la tinak si lo. A lung a lianmi pawl ziah lai lei hin tuak hmanh na cawnpiaknak har tuk nan ti lai mu. Keimah cawnpiaknak si lo, Pathian ca tuah khawh lomi zeihmanh um lo. Lai lei ah khin ralkap sen nei lo meithalai be ahcun zeitluk zuri ka kal kho lo timi zong kal kho. Zeidah ka chim duh? Minung kan hrol ding dawh ka chim duhmi si cu. No Denmark ma si Norway Norway asa Denmark Denmark ah ka hawinu pakhat kan hawinu pakhat cu an inn ah ka um le chun ah pumkar ah pastor tein ka leng inn khat in mi ka len tikah bia an ka hal. Pakhat nu cu hitin thi sia chum rawl ul thlacam hi ka duh tuk ko nain kul kho lo ti le na duh lo le si ko cu hei ti ko nim te khin mu ka duh ko a ka ti na duh lo ka ti ve kan i capo pa kha asiah cun David nu kan chim lai ka ti rawl ul thlacam na duh le duh lo kan ṭhet lai ngai hmanh ṭha tein ka ti mipi an leng cu nanmah Denmark tangka si loin America US dollar hi thongkul kan pek lai ni sri rual ul lai maw ti u le ti ko tangka pe ni duh deuh ko cu rawl na duh mi si ṭung lo tuak man mi tampi hi mu rawl ka duh ko nain kul khol ti hrok lawng te tangka thongkul pek ding ahcun alap in dawn i lap cu zei cu ka zeidah ka chim duh atuin nan pastor nih kha niruk ni ah ka van i chok lai i nan inn chungkhur ka nupa rual ten thla rak cami pumnak tuahmi cu dollar thong nga kan pek lai ti hna selaw niruk ni ah hin rian tuan lo rian an op le le inn chungkhur pumnak nan tuah pet ko la cu a fiang ko cu cu tluk cun Pathian kan duh lo kho. Tangka ti ahcun nawl kan ngeih khawh dih. Zawt bu zong i ṭuan ṭiuṭeu. Overtime ṭuan i diremh theih lo. Pathian bia ngeih hei ti bantuk Bawipa nawl zulh hei ti bantuk mu. Mi ngaihthiam hei ti pawl kawl kan hei huam lo ning. Zeitin hme taksa thinlung thlarau damnak cu kan hmuh khawh la. Tangka tampi nei ko zong i a diriam kho ti lomi zumtu na si ti la kha. Kha pakhat te ka chimmi nih khan Ohio Columbus ah kan farnu pakhat cu Pathian a duh tuk. Rawl hi kul kho lo ka ngaihchia peng a ti cu. Kha phung na chimmi ka van ngei bak ah khan ai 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 si lo ka ul chul bak la tu ka ul thluahmah ko ti. Atu hi anmah thlacam group vialte kan i sawm lai ka sawm ve cu. Ka kal ti lai khi hnu deuh pi ah. Nian kha hika hin siapa Maman a sia Lian Lian pa kha kan i chawn cu mu sia ni cu kan i chawn. Hlan lio ah khan an sinah ka kal lengmang i Pathian rian ka rak ṭuan ka te i vancung pennak ka pemh hlan ka puar siling ka rak kal bal lengmang cu ka khin. Ka unau pa vei zong kha bawi ṭha pa zong kha thlacam piaknak in Thiang Thlarau nih tong le tu tiang piang thar thai. Le atu ka ka khin ka tuah ṭhan te la November thla a duhmi nih hong kan hrawng te ka le khin khi anai te ko kha. Cu van chia ta ko sih. Kan Pathian bia lei kan kal ṭhan lai i Mi cu a kaa chung chuakmi bia theitlai in a khim tawn. A hmur in a chuakmi in cawmnak a hmuh a ti. Nan pastor hi zoh u law phungtluk bia ngan 18 mi pakul ah Pathian bia cawng a cawng i atu ah hi bantuk hong phan. Sau tuk a cawn hnu ah kan Laimi mi tampi caah ṭhahnem santlai le hruaitu ṭha ai cang. Cu tikah a thazaang rianṭuan ti lo. Pathian nih cawnnak a pekmi vialte le a hngalhmi vialte kha a kaan an chimh hna i a nupi le fale he khat khan Pathian rianṭuan i cawm. Paul nih fiang tein a chimmi cu Pathian rianṭuanmi cu an rianṭuanmi cawm hna seh ti si. A cheu nih an kan ti vemi cu pawcawmnak an hman ti. Pathian rianṭuannak zong i hman pawcawmnak hman cu tluk ṭhami cu vawlei cung hnga mu. An kaa chung chuakmi bia nih cawmnak a hmuh. Leini in thah khawhnak nunnak thah khawhnak le nun khawhnak a ngei. Ṭhawnnak a ngei. Cucaah na biachimmi theitlai cu na coherh lai. Kan hmur cu dakaw, kan lei cu dakaw Bawipa nih thluachuah pek i Facebook online ka chimmi kha a ngaimi nan um ko lai. Zilo ah khan Australia ka kal tikah Melbourne khua khan ralpel kan naupa kha zu a din tuk caah saupi sizung am cang i a thin pahnih in a car dih cang caah doctor te an lung a dong cang i ni nga maw ni hra maw ni hlei nga maw a nung lai. Cucaah rawl hi a duhmi paoh pe cang law a lawi cang lai tiah doctor nu nih doctor te vialte an ti. Cucu Efia pa ka timi nih khan saza chum ka khin sizung in an lem cangmi a lawi ding um cang caah kan kala ṭha lai maw ti ziah a thi ding ziah thlacam hau ti bantuk thinlung um ngai. Anan ka thinlung te bia chimi kal ko kal ko ti ka ca kan kal. Anu hi a rak ṭap tuk. Zeiruang ah ti cun anmah ral pel an chung le pawl kha an an tampi inn chungah khan maka kha Dr. Nura la le min thu di lawi ding si. Mah tikah cun ka van rat tikah a pa nih ka kut a ka tlai a ṭap. A nu nih a mitthli tla. A nupi ca pawng te a ṭhu ngaihchia tuk. Bawipa, atu ah bawmh kan hal. Nangmah nih na sermi a si. A thin hi a thin chungah thisen le thihri vialte Jesuh min nawl kan pek hna, rian ṭuan hram thok cang u. Jesuh na thisen in ka ṭawlpiak. Jesuh min thinthar kan pek. Tawi tein thla kan cam. Ka thinlung ah zungki chu nih hrema timi khi mu a dam lai timi zumhnak kha ra cang. Kan van lawi an zong an lawi ve. Zeitik ah dah thaw an ka then lai timi hi an chim bal ti lo. Pathian nih a kan zaangfai atu tiang a nung thai. Kan Pathian min thiang tak si ko seh. Mirang nu an dak ṭhan nih zeiti amah amah nih timi cu hi hi pa damnak kong doctor te fimnak ai tel lo. Thiamnak ai tel lo. Kan lung a dongh cang i lawi cang seh tiah ri kan khiahmi si nan lawi cang. Hi a dammi hi nan Pathian a si ee tiah ti cu. Khakha Bawipa nawl kan ngeihnak thawng a theitlai ti si cu. Kan hmur nih thah nun khawhnak a nei i mu thah khawhnak zong nei. Kha bantukin tete khan ding a tampi mu. Denmark ram ka kalnak zongah an chat chairman pa Van Lian thawngṭha bia ka chim cuahmah tikah a keng hi a thari fakmi si caah kum khat le thlaruk an cawm, cozah nih an cawm. Mah cucu rawl kulpi hna tikah khan nithum rawl kulpi hna i eh na keng a fakmi kha sia chum mai khin va kal law thlan cam piak na dam lai tiah ka thinlung ah bia i chim peng ti. Asinain pum lio si ka hong ngam lo ti. Mah kha Bawipa nih a ka hngalhter caah a donghnak te khan nan fahnak rak i tawng u, zawmi nan ummi vialte Jesuh min damnak kan pek hna. A tongh zong kan tawng lo, khi ka khan ṭhu ko. A keng a fakmi vialte Bawipa nih a lakpiak ni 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 tiang dam thai. Kan kaa nih thah khawhnak le nun khawhnak nei te. Motor te si dih cangmi kha Bawipa sunparnak ca dingah Mawh peng a ka phuanter. Dir selaw mu an thinhang tuk lai. Hi pa hi miṭhalo an ka ti lai cu. Bawipa nih sunparnak langhter a duh caah nazi pakhat le minute 20 an mawh a dih kho lo. An khuaruah a har tuk. A senmi piah cang cu mei kha. Le kha bantuk te kha tette khan ding a tam taktak. Le a caan ahcun thazaang nan neihnak ding ah khan khan khawh zong kai zuam te lai i. Hihi kan dih man lo si ai lak lo lai ca khan. Kha bantuk khan khual kan tlawnnak ah mu atu ah Bible siang nan kai lo zongah a kaimi si zongah na thlacamnak i mizaw an dam cuahmah mi nih thlen cuahmah vancung pennak an pem cuahmah cun e ka khin khi a cawnpiak lai thleng ka khin khi an ti lai le hong ka sawm u ti hau lo an thei an thei an thei lai kan sawm chin lengmang le vawleipi kan cul ko cu lo mu atu ah kai timh mi cu ka duh mi cu aho hmanh lungfah ter lo tein Bawipa lawmhter i Baptist ram zong a luh khawh khoika paoh lam khu luh khawh ka duh evangelist an cawnpiaknak ṭhat ko ṭung timi si ka duh Pathian mi hman tiang lawng si a puarhrang tukmi cu kan pale nih Baptist ram ah kan luhter duh lo cawnnak nei lo mi pawl kan ti cu cucaah Bawipa nih a ka zaangfah i atu hi a ken Khrihfabu Baptist Khrihfabu a lianmi a ka luhter Bawipa nih a ka zaangfah ha hika hin kan kal ṭhan lai Ah, cu ruangah na fate kha zeitin na tuah lai? Ka fa Jesuh min in thluachuahnak kan pek. Na cungah vancung pennak tlung ko seh, Thiang Thlarau thluachuah tlung ko seh. Na nupi cungah na va cungah na tuah lang nan inn chung kar Khrihfabu Jesuh min tampi rak chim u. Jesuh min tluk a lian ngan nim lo. Na chim bantuk tein a tlung taktak te lai. Kan pa na cungah toidornak thluachuah te tlung ko seh. Kan nu na cungah Thiang Thlarau fimnak tlung ko seh. Jesuh min na ti lengmang Thiang Thlarau bawmhnak lengmang ahcun Bawipa ai lawm lai a tuah taktak te lai cu. A cheu lai le hna cun tuak hmanh. Fa ṭhalo fa keu ti hna mang mi cu lai nu pawl kan nu le pawl kha. Ka ka cu aw a piang thar min si hoi cu. Lai le ah capo ah ka sei tawn mi cu alam cuahmah mi zong mu hika American tu ah cun mi zuat hnam lo le American cun chim awk ṭha lo le mu. Alam cuahmah mi zong kha an dumnak ah meheh nih rak ei viar cang an hong lawi tikah an lam mi le hallelujah an timi an phil tikah meheh he bo he keu meheh nih volpam zong a thei lo Pathian mi piangthar si kan i thei ti lo eh kan dum meheh nih ei cu ngai cu meheh nih zei va thei la ti thla te hami mu inn neitu kha an va kal le bia ṭhalo vialte in an va ti hna an dum a ei dih lei ah anmah nih chiatsernak an zun dih zero a ka chungah bia ṭhalo chuak tuk Vancung pennak tu ahcun eh nan meheh te rak hreng neu kha rak ei sual le mu a phung si ko ti si ko. A cheu nih tangka an coih hna, thongkua hra an coih hna, an i cham kho ti lo. An coih hna lei le an va cawi hna le an neih ti lo tikah bet chia lo, bet ṭhalo vialte an va hlin hoi hna cu. Eh nan nei ne lo, nan nei tikah siseh mu, Bawipa nih thluachuah in pe hna seh ti ding simi khi nanmah chung nan herh lio lawng kan in coih hna le kan herh nan kan pe kho ve lo. Mi ṭhalo hna, bet ṭhalo vialte na va chim. Vancung pennak ka ta kan si lo. Vancung pennak ah cun atu hin thongkua ka cawi law in coih hna ning law nan ka cham le cham lo ka buai lo. Zeiruangah thluachuah ham zia ka thiam tuk cang cu. Mi tampi nih an co kho lo vancung pennak hi ai thupmi thil a si caah a hnu kan cawn te lai. Khai ka zong a chim mi Israel mi hna kha tuak u law Israel mi hna hi ramcar chung an rak um ah khan zei bantuk ruang ah dah Pathian an cungah thinhan bik an zainak aw theih duh lo. Egypt ram ah khan sal kan si ko nain ei ding a tam tuk purun thaw thaw sa thaw thaw a tam tuk Moses hika ramcar chung ah um hi kan fih cang rawl na kan pek mi zong kan duh lo an zai cu Moses cung an zaimi kha Pathian cungah si Bawipa nih zeiti Moses na cung in zaimi keimah cung an zaimi si hi tluk tuk in Pathian ka sinak khuaruahhar ka langhter bu zong an zai peng Laimi American kan phak ah zai hlah ka khat hmanh American hi vawleicung mi vialte nih phak an duh tuk an phan kho lo atu a Kawlram mi nih khin US dollar thong song nga thong song an nei zong kho lo kho lo American phak hi rum si cang hi tu hi Bawipa duh ning tein hmang zai hlah zai hlah Bawipa lungfak lai na mirang holh thiam ai tel lo hi zei mu li chim tein kan phak mi si ko cu hi li chim zong Pathian tin piang min thiam si mai sarun pakhat tuah ton cu le cu dan hi ka ton thlachuah rel je tu tu thiam is lo America kan phak ter tu Bawipa tu hi lawm na sa adu ding te nun hi zuam na si kan murka thalo in zai na la si chim na la si. Bawipa thinhang tuk zeidah tuah? Meirul a thlah nawn a cuk nga tam tuk an thi cu. An zainak hi Pathian nih duh bak lo. Mah kha hmun tam tuk kan hmuh. Vei zong ah khan siangpahrang pahnihnak a ngan pahnih a hme 23 hrawng kan zoh ahcun Bethel khua kha Elisa kha va phak tikah Elisa hlan lio profet hi alu kawng min si. Alu kawng mi an si tikah ka te inn chung an um ve lo mu lungkua te hna an um chaw nili nilin khol zong tuk lo ai chok peng mi ruah pasul ai chok mi si tikah khan hika hin a timi cu A hung kal pah ah khin ngakchia tlawmpal kha cuka khua khan an ra an ra chuak i amah cu an nihsawh i lukolh pa hung kal tuah hung kal tuah tiah an an hauh a ti. Cu tikah aa mer i a hmuh hna tikah Bawipa min in chiat a serh hna. Cun ramlak in vom pahnih an ra chuak i ngakchia 42 a seh dih hna ti. Atu ai no Jesuh min chiat kan san ahcun nan thi lai. Capo biatak kan chim hna bia bu. Kai capo bia si. Khaman chiat kan ser lai lo kan nih pawl cu. Kei chim duhmi capo ka chimmi si maw? Kha ca khan kan nih cu mi thluachuah petu kan si caah kan hmur kan nan hmurka kha Pathian um caah na fale thluachuah na pek hna lai, mi thluachuah na pek hna lai, an tlung lai. Ngakchia 42 lukolh pa hung kal tuan ti a thi hna ai mer. Pathian min chiatsan a khai dih hna ti. Khai dih hna. Lei an lei cu thihnak can tiang a si. An kaa nih lennak bia chim i rem ngai ni chawn cio. Sihmanhsehlaw an lung chung cun pakhat le pakhat i foihnak ding khua lawng an khang cio. Hi thil hna ruangah hin dantat lo in kum hna hnga maw? Hi miphun hna cungah an phuhlam lo in kum hna hnga maw? Tiah Bawipa nih ti ti keimah nih ka ti lo. Jeremiah a ngan pakua mi pariat ah. Khrihfabu chungah nan dam maw tiah min mai ṭha te i chawnhter ṭung lung chung in i zo te seh kan i ṭhua lai. Meeting tuah kan i ṭhua lai ti thinlung i mi a hua pengmi pawl amai pan ngai te bia ai chimter mi pawl kha a kut ai tlaihter mi pawl kha Bawipa nih zeitin dan tat hna lai nan thei maw? Fa, fa chim ngai lo neihnak in fa piangthar kho lo neihnak in sining lungtlin kho lo nak in depression neihnak state neihnak hlan lio kan ceilak kan ṭhua lo cu rianṭuannak i Bawipa hi i ṭeh lo nak in ra lai thlarau minung nih kan theih hi miphun ah dantat hna cung dantat lo nak um na ma pakhat kan naupa nih chimmi cu siachum kan nih Khrihfabu asa kan khua a nuam tuk ti food stamp te hna hi telephone bak in ka renew piak hna ti cu asinain kan Khrihfabu kan molh tuk la homan in hruai ko hna lo ti ziah ka ti le general meeting sipui an rel ti general meeting kan i thu lai ti an rak i ceih dih ti cu mah kan napa a break bak ve mi si le mu meeting ah bian chimi an rak chim tuk cang le ong di le i si man lo control kho viar ve hna cu thluak tha bak ve mi mu American zong high school graduate mi ring on tum thiam la phu thiam lai pa paza bak si vi cho kan mah tuan koi kana pa si cu ama anu cu le sia lian anu le keimah ka nu nu unau lawng tin si ma kha kha kan napa mi break bak si ve cu cathiam si ve cu kha hika na chim ṭha mi cu zeiti kan Bawipa le kan Pathian a simi thangṭhatnak ca kan hman i Pathian mui in sermi kan minung hawi chiatsernak ah kan hman fawn kha Bawipa hallelujah Bawipa tinak ca kan hman i kan ka in Pathian duh lomi mi chiatsernak le A cheu nih khaini hmawmnak ah nan hman chih. A cheu nih kuak zuknak nan hman chih. A cheu nih lihchimnak kan hman chih. Kha ta khan a si awk si lo ti. Bawipa hallelujah tinak nan hman fawn a si kho lo. Jail ngan pakhat mi pathum chungah ṭhatlonak bia le chiatsernak bia kha kan kaa pakhat chungin an chuak. Ka u le ka nau hna hi tin a si awk si lo. A hmur a thianghlimmi kuak zu lo, zu ding lo, khaini hmawm lo, lihchim lo, a hmur ai sum pengmi hna minung palhnak neimi kan chim sual hmanh ah Bawipa nawl ṭhanmi pawl kha nan kaa chung chuakmi a thianghlimmi kha nan fale ca thluachuah um Pathian zong nih a duh. Khaini hmawm, zu din, Bawipa tinak a hman fawn. Diriam kho lomi kong ceih thlacamnak hman fawn. Hiti hin a si awk si lo ti keimah nih ka ti lo Bible nih ti. Cer pakhat chungin ti thlum le ti khan chuak ti kho bal lo. Ti bal lo. Ka u le ka nau hna theipi nih a ding lai olive a tlai bal lo. Mitsur zong nih theipi a tlai bal fawn lo. Ti al zong nih ti thlum a chuahter kho lo ti. Nan ka hi bipiang thar nan si ne lo maw? Lihchimnak biaparnak Pathian nih duh lomi tiang in kong ceihnak khaini hmawmnak an hman Bawipa tinak an hman fawn hi ti hin a si lo a kan ti. Apple nih apple tlai ding simi ziruang theipi nan tlai ti si. Khrihfa ka si ai timi zei ti nan zia chiat. Khua pakhat i thingthei rian thingthei sezung ah rianṭuanmi pawl kha Spain pawl nih an ti hna cu Laimi Khrihfa kan si nan ti zei ti nan zia chiat ti hna cu ti awk riureu te dawh kan si cu. Kan piantharnak hme cu rianṭuan ah kan hman khawh lo cu. Biakinn chung ah cun a hmang kho ngaimi kan lo le rianṭuannak le a herhnak zawn taktak nupi le le va le cung kan hmang kho ti lo cu. Pulpit cung lawng i necktie su te dawh ngai biachim ṭung. Kha. Okay. Sihmanhsehlaw atu cu thinhunnak te hna, innchiatnak te hna, huatnak lungthin te hna cu nan hlonh hrim hna lai. Mi va nihsawhnak bia siseh, holh thurhnawm siseh, nan kaa chung cu eh, nan kaa chungin nan chuahter hrimhrim lai lo ti. Kawlasa ngan pathum me pret ah mi piangthar Khrihfa ṭha thluachuah mu duhmi ka fale thluachuah mu hna seh ti na duh ahcun nu le pa nih Bawipa duh ning tein nun piak hau ti si. Cucaah thinhun ṭhathnemnak nei lomi, ingchiat ṭhathnemnak nei lomi, huatnak lungthin khuazei zawn hmanh ah ahohmanh nih duh khawh lomi, cohlan khawh lomi, holh thurhnawm nan hlonh rim hna la. Mi va nehsawhnak bia mi nih nehsawh tikah na duh lo, nehsawh ve hna hlah. Holh thurhnawm siseh, nan kaa chungin nan chuahter hna lai lo ee. Mi piangthar kan kaa chuakmi bia hi fih nung tuk. Kan lung hi lian keimah kan i ti cu khua zei zei hmanh si ṭung lo ah. Na biachimmi nan biachim nan holh rel cu a zungzal in ngaih a nuammi le a ṭhami a si aw a si. Aho paoh kha zeitindah ka chawnh ah a ṭhat bik lai ti hngalh kha i zuam nan i zuam lai ti kha a bia zoh hmanh nan i zuam lai ti si. Na ṭhut bu na thiam lai ti lo. Na cawn lai na i zuam lai ti si. Vancung pennak na kawl lai ti si. Kolasa ngan pali a me paruk ah ka nupi hi zeiti ka chawnh ah dah ka lawmhter lai? Ka va hi zeiti ka chawnh ah dah upatnak ka pek ah dah ka lawmhter lai? Ka pastor hi ka chawnh ah zeitindah ka lawmhter lai? Pathian nih a duhmi biafang zeidah an si? Kan kawl lai ti si. Nan biachim cu le nan holh rel cu a ngeih nuammi, a zungzal in a ṭhami a si awk a si. Aho paoh kha zeiti ka chawnh ah ṭhat bik lai ti hngalh kha nan i zuam lai ee. Na hmurka chuakmi bia kha na va a hong lawi tikah na aw thlum hi i ngeih tuk seh. Na nupi rianṭuannak na hong lawi tikah na va nih na aw theih a thlummi i ngeih tuk seh. Zeiti ka inn ah ka lawi cang lai, ka nupi sin ka phan cang lai, zeitindah ka lawmter lai hngalh nai zuam lai. Ka va inn a phan cang lai, zeiti ka chawnh ah dah ka lawmter lai nai zuam lai ee. Mah kha Khrihfa ṭha vancung pennak pehmi hna nun. Mu. Um, okay. Mi cu a thongthong in an i pum i i pah lulmal in an um tikah Jesuh nih a hmasa bik ah a zultu hna kha a thawh hna i Farasi mi thilnu kha i ralring hna u. Ka chim duhmi cu midepde an sinak hi a si. Khumi thil paohpaoh hi hun dih an si lai i biathli paohpaoh hi hngalh dih an si lai. Cucaah mui lakah nan chimmi cu chun ceu ah theih an si lai i theih an si lai. Cun inn chungah innka i kharkhumh i kharkhumhnak khan chung i a thli tein nan chimmi cu inn cungin aupi an si lai tiah a ti. Luke a ngan 12 me pakhat ah pahnih ah inn ah khan chungin nan nupa nan i ṭi nan chimmi zong Bawipa nih a hmuh dih. A thli tein Khrihfabu chungah dupe tepe na tuahmi vialte hi a lang lomi ah ka tuah na timi hi Bawipa nih inn leng an aupi dih an si lai. Tuzan lei maw thaizing maw kan cawn ṭhan lai khakha. Na nun chung na tuahmi vialte hi na van thi bakin chiata ding um lo an zulh dih lai. Jesuh mai a lang dih te lai. Tuchun ni ah kan tuahmi vialte Bawipa hmai lang dih te lai. Chun ceu an lang dih lai ee. Hi kan chimh hna, nan ka in a chuakmi bia, Ruatset loin nan chimmi bia vialte kha zeicahdah khatakhan ka rak chim tiah biaceih ni ahcun nan ti hau te lai ti. Jesuh hmai ah biaceih kan si te lai i Matthai ngan 12 ve 36 ah Jesuh hmai kan chuah tikah nan kaa chung i chuakmi bia ruat setsai lo nan chimmi bia vialte kha zeicahdah khatakhan ka rak chim tiah biaceih ni ahcun nan ti hau te lai. Mi lung nan fa viartermi vialte a lang te lai. Nan khaini hmawm a lang te lai, nan kuak zuk a lang te lai, nan zudin vialte a lang, nan kaa chung i nan tuahmi vialte a lang dih te lai. Nan pum cu Thiang Thlarau bia kan si tiah kan chim tawn. Kuak zumi nan um ahcun kum 50 cung nan van kai tikah kuak nih a chuahpimi zawtnak nan chuak rian ṭuan hram ai thok cang lai. Cu lan ai thok lo ti si lo. Nan pum hong der tikah nan tar le khan thlop hau nan si ti lai. Khaini a zik lai. Zu nih zawtnak vialte kha kum 50 pawan ci nan phak in rian ṭuan hram an ṭhawng cang. Atu cu nan pum nih tei rih. Nan tar lei ah ihkhun cungah nu fale nih thlop hau chom nan si ti lai. A cheu tharifa a cheu mu zenna a phunphun si chu nih an ṭem na lai. Zei ti lai dinmi kha Red Bull khi bantuk te na kha ding tuk hlah. Zei ti lai Monster ti si maw kha zong kha minung hi energy kan herh ca sometimes poi lo sinan an din tuk tikah kum khat le cheu hrawng an din ahcun si chun nei dih. Khual ka tlawnnak ah tam tuk. Kha zong kha mu biadang pi ka van chim kha cu voidang kan chim ṭhan te lai. Cucaah ka hin biaceih ni ah cun zeicahdah Zeicahtiah nanmah luatnak zeicahtiah nanmah bia lila in nan luatnak a si lai i nanmah bia lila in sualphawt nan si lai e tiah a ti. Ho nih dah chim mah hi Jesuh nih chimmi si. Mah hi sau deuh kau deuh van karter a si ahcun a rauh tuk sual lai cah khan khate khan si ko seh law Pathian hmai kan chuah tikah hin kan kaa chung i chuakmi bia vialte an lang dih te lai. Aw zei ruang dah kha kan rak chim tiah na ti caan a phan te lai. Nanmah bia lila hi nan rawknak si lai, nan luatnak si te lai tiah ti. A si ahcun zeitindah Pathian sinah thla kan cam lai? A donghnak a point mu ṭha tein na ngaih lai. Bawipa nih na hmur an ven lo ahcun bia ṭhalo na chimmi tam tuk lai. Na thinlung a Bawipa nih a control uk lo ahcun Pathian duhmi na ruah lengmang lai. Pathian bia chimmi pawl zong kan i ralrin lo caah kan hmurka chuakmi bia nih mi tam tuk lungfahter hna cu. Ka kaa chung bia hna le ka lung chung ruahnak hna cu nangmah cohlan awk tlak si ko hna seh maw Bawipa ka lungpi le a ka tlantu tiah ti. Ka tlantu ti. Salm fung le kuarelnak hlei ah na body na mui na sam na kut ke vialte Bawipa nangmah nih control tuah dih hna law kai ven khawh lomi ka thinlung ka thluak ka hmurka vialte hna nangmah nih control ka tuah dih. Ka thluak chungah nangmah nih rian ṭuan, ka hmurka vengtu thlarau ka chiahpiak law ka thinlung a uktu thlarau ka chiahpiak. Ka muisam vialte nangmah cohlan awk tlak control ka tuah dih tiah kei zong rawl ka ul peng ve. Cucaah misual ka si, Bawipa na duh lomi bia ka chim lengmang ahcun kai pal dih lai caah ka hmurka ka veng. Mithin tawi ka si caah ka thinlung in na ven awk lo ahcun kai pal dih lai, na rian ka ṭuan kho lai lo. Thla ka camnak Bawipa nih na thluachuah na pek lo na rian ka ṭuan kho lai lo. Phung ka chimmi thluachuah na pek lo ahcun rian ka ṭuan kho lai lo, Bawipa ka zaangfah ve law. Thla ka cam peng ve. A tangah timi cu Bawipa ka ka ah hin vengtu ka chiah piak law ka hmur ah cawngtu ka chiah piak. Salm 141 rilak pathum ah ka hmur ah cawngtu ka chiah piak, ka thinlung ah vengtu ka chiah piak. Nangmah duhmi ka chim khawh nakhnga ka bawm. Na duhmi lungput ka neih khawh nakhnga Thiang Thlarau ka chuah nakhnga nih hmunhma la. Thiang Thlarau nau peng ahcun hi bantuk halnak kan kan thiam ṭung lo le tangka hal maw, motor hal maw, innlo hal maw, fale thluachuah hal maw kan thiam ngai caw. A ṭha maw ṭha. Asinain Bawipa duhmi hal hmanh an pek lai i fale thluachuah hi hal lengmang hau lo. Miding mi fale cu thluachuah an hmu ram chungah mi lianngan an si Bible a rel cawk lo kan hmu. Ziah mi piangthar pawl kan ṭha lo tuk te. Cu ruang cun cun pe kan fale lila cu a rit cemmi cu ni can cu. Cucaah ka hmur ah vengtu thlarau thianghlim ka chiahpiak law ka thinlung ah uktu thlarau ka chiahpiak. Bawipa hmur ka hman ning hi ka thiam khawh nakhnga thluachuah ka pe. Thluak man ka thiam khawh nakhnga ka kut ka ke vialte nangmah nih na ka sermi si caah nangmah duhning tein hman zia hi ka thiamter law Bawipa ka zaangfah tiah rawl ṭam tiang rak ṭuam rak kawl hmanh. Na hmur Bawipa nih thluachuah pek lai. Na thinlung amah nih thluachuah pek lai cu kha. Thil ṭhalo tuah ka duh tuah thil ṭhalo tuah duhnak ka ngeih sual nak hnga lo le miṭhalo hna thil ṭhalo tuahnak ah kaa tel nak hnga lo ka lungthin hi nangmah nih kham ko. An puai tuahnak ah a tel in i tel hlah ning a ti cu. Thil ṭhalo tuah duhnak lungthin ka nei sual nak hnga lo ka thinlung ka veng a ti. Ka duh taktak, ka duh taktak. Salm ṭialtu pa nih timi cu minung nih kanmah tein kan i veng kho lo, Bawipa nih bawmh kan hau ti theih cu. Tutan kan cawnmi vialte zong hi Thiang Thlarau bawmh hal bu tein na tuah lai ka ti peng kho. Mi ngaihthiam ding ara na ngaithiam kho nai sai lai lo cu. Hi ka kuai ai tin lai, va kal i vel na duh cang lai cu. Thiang Thlarau rak ka bawm, ka zaangfah na khup nai bil tikah cun Bawipa nih zei ti lai? Amah tein thil a tuah kho lomi ai theih, a ka auh cang hi ti theih ve cu. A caan a tam tikah rauh tikah cun na ngaihthiam khawh hna lai. Mi chambau ka si ti ai hngalmi cu lunglawm in nan va si dah. Vancung pennak cu nanmah ta a si. Bawipa nih Pathian dawtmi Khrihfabu hi zeitluk mi chambau nan si ti in hngalhter hna seh. Mi ngaihthiam kan der ning, toidor kan der ning, Bawipa nawl kan ngaih lo ning, kan thinlung a thian lo khawh ning, kan lungput keimah hei tinak te hna mu, tangka tlawmpal van na i lunglet hei ti te hna mu, kha bantuk vialte hna kha Bawipa caah santlai lo an si. Bawipa nih a duhmi cu a nawl ngaimi a duh hna cu. Cucaah zeidang vialte nakin Pathian pennak le zeidah tuah na zei ti a kan duh timi kha biapi deuh in ruat law nan herhmi vialte kan pek hna lai, an pek hna lai ti tikah fale thluachuah vialte an neih dih. Taksa i damnak, thinlung i damnak, sining i damnak, tangka thluachuah, vancung thluachuah, vawlei thluachuah vialte kan ei dih ee. Atu tu cu Pathian pennak hi pakua le pahra kan chiah i thil dang vialte pakhat kan chiah. Atu kan chimmi pennak chung i luhnak ding i timhtuahnak lawng te si ka chimmi hi. A donghnak le thuhmi ro thil te hna mu kan chim ti lai. Tutan ah hin Bawipa nih a kan zaangfah lai nan Khrihfabu ah thinlung fak tein tutan crusade ah thluachuah ka co sual lai lo tiah Bawipa he a ngai ti hi a chimmi vialte Jesuh min kai lak dih, hi thluachuahnak nih ka tlun hnawh ko seh tiah lungfak tein thlacam in nan rak co cuahmah ti lai cu. Co lai. Na khuamuh ning ai dang lai, na lungput ai dang lai. Vei mu zei thlai lo motor kan mong i kum khat kum hnih tiang cu mu, kum thum tiang cu nan i sei chia ngai le mu. A cheu le bang cu thla hnih thum nan mong nan lungre thei tuk, nan ni cu motor va tlawm te hi khuapi deuh le bang a buai tuk cu aw. Asinain kum 20 hna kan mong ahcun hi America nih a New York zong sala khoika paoh hi kut khat kan mong le ke leng kan mong kan i nupi le kut kan i tlaih khawh cu. Hi a bi ti cu aw sulu maw. Khamnak co tiang lawng na si Pathian biak re thei tuk. Asinain amah nih an control tikah cun a nuam tuk, vulei vancung bantuk vulei a nuam kho cu. Hi kan Lai mipi nih kan phak tikah cun Siavan ramuk le kan nih pawl he kan au lengmang Bawipa nih kan phakter tikah cun pumpak nanmah nan dam lai i ngaihthiam nun nan nei te lai. Nan ngaihthiam khawh hna lomi zong kha Bawipa sinah nan nawl ṭhan te ko lai cu. Nupi nan nei lai, va nan nei lai, innchungkhar kar kan neih tikah cun Khrihfabu dam lai, miphun nih thluachuah kan hmuh ko lai cu. Atu tham cu zoh hi. Ai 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 van rum ah lung a lian thluahmah. Hakha lei hrawng Thlantlang lei hrawng ṭih dung an si. He an ngaih ko lai, thei ko na si poi lo. Cu ruangah cun chim ahcun chim ding a tam tuk, van chim ahcun an lungfak lai ka duh lo. Ai phorhlawmi paoh ka thlak hna lai ti. Ai toidormi paoh ka cawi hna lai ti. Zan ah zan ah bang cawn cang kha si lo maw? Bawipa nih tuchun ah Pathian dawtmi Khrihfabu LCC Khrihfabu caah vancung pennak thawngṭha a bia neitu Pathian nih a kan chimtermi vialte hi Pathian dawtmi Khrihfabu caah zungzal caan thluachuahnak kan pek piak ko seh.